Не, аса ме чохь позывной яц до, туьйш йо, Куне олу кхин цара, да, иштта, ПМР Куне йогӀуьйтур цунна бохуш, иштта Куне позывной йогӀуьйтур бохуш. И важа дош ша цигара Ӏадаьлла дуй те, мотт шух сай дехнаг, да? Аса йохчу ала, ара, уллехь век кхетар ву, аса ала, тамел дац, хьанна юха, цецвер ву, ала, чу, хӀу дуьйцу те. Интернациональный ма ду. Бусалба еш юкъ. Рая Лил Блэк бохуш хила. Рамста, и тезет дац, юха хӀоттийча, дийца хӀума хир дара, хӀунда аьлча бусалба нахана хаийта и тезет муха хила дезаш ду, хӀун ду, мила ду, цхьа обсудить дан хӀума дара кхиза. Нагахь санна иштта мегаш далахь хьайна нислахь. ХӀоттаний вайн тезет бохуш дара хӀума, хьарматте. ХӀинца дӀахӀоттар цхьа видео гайта лууш вара суна. Моча и навоз коровы, моча и навоз верблюда, а также моча и навоз всех животных, мясо которых разрешено к употреблению, считаются чистыми. Поэтому молиться в такой одежде допустимо. Навоз, кушает мясо, например, верблюд, корова, баранин и остальных этих, ихний навоз является для намаза чистым. Имеется в виду, если даже одежда будет, Арам без комментариев дуьту вай. Я Дэвел дисили са аккаунт цхьа. Хьайн хен ламаз дан вешар хӀума а хир дацара. Да. Других, то в этом нет никакой проблемы. Более того, это является узаконенным поступком в шариате, как это приходит в ранее упомянутом хадисе. Ибрахим, ахь нагахь санна и TikTok тан латехь хӀара тема чӀогӀа дика тема хир яра хьуна, цхьа ден хӀара тема юьйцуш ду хьуна. Теперь, если человек поставил на могилу большой камень, а затем осознал по милости Аллаха, что это является ошибкой, и покаялся, то ему следует убрать его. Некоторые братья показали мне фотографии этих надгробных камней. Они ровно высечены и имеют красивый вид, а порой на ней бывает фотография умершего. Так вот, запрещается ставить подобные камни над могилой, вне зависимости от того, есть на ней фотография или нет. Однако, как мы упомянули ранее, разрешается поставить небольшой камень для различения между могилами. شكرا لكم. Кхетарий шу? Ас гойту шуна хӀинца тӀулгаш бац отличительный. ХӀинца ца гина. Друзья, 550. 550 человек смотрит и 100 лайков. Вы серьёзно? Ни одного доната. 550 смотрящих и 100 лайков. Хотя бы лайки поставьте. Вот вам, каким должен быть бусурманская могила. Это первое. Начнём с этого. Вот. Вот могила мусульман. Вот. Вот они. Вот. Вот. Маленький камень. Это первое непопадание в ислам нашего тезета. Если кто-то не видел, давайте покажу. Чеченские могилы. Вот. Вот это ставят до сих пор чеченцы. Это полное идолопоклонничество. Это настолько древняя языческая чеченская традиция, что она восходит к праиндоевропейскому, вон 6000 лет до нашей эры. Вот вам викинги. Надмогильный камень викингов. Вот. То есть это настолько древнеязыческая традиция, что к нашим родственникам, викингов, кельтов, европейцев восходит. О, глубоко корням, когда ни сегодняшних европейцев, ни нас, чеченцев, не было, а были наши общие предки. Вот, это викинги. Вот, в исламе нету такого, это первое. Рунический камень можете посмотреть тоже. Это языческая традиция, это первое. Второе. Идем дальше. Не будем на этом углубляться, заострять слишком много внимания. Элчан суннат, алейхиссалату вассалам. Извините за, ну, голос очень, конечно, противный, но что поделаешь. Это Тасу Япу Сайдин кӀант шайх Яхья, ялхо. Бакъдерг нахана иза деза а, ца деза а. ХӀара нахала хӀунда ца доккху аша? Со керста стаг, шу дин ца дезаш волу со хӀунда ву хӀорш? Шу бусалба нах нахала бийр безаш, шу цӀена долу бусалба дин даржо дезаш верг со хӀунда ву? Элчан суннат, алейхиссалату вассалам, стаг дӀаволла дӀадаьккхина. Стаг Элчан суннатаца дӀавуллуш вац. Стаг дийцча вай хьалха дийцина, делахь а вай дийцча хӀинца муха ду? Стаг велча суннатехь муха ду? Стаг баккъал велли хьожу велча и дукха сиха лийча а вой, марчо а хьарчадой, дӀа ламаз а дой, дӀавуллу иза. ДӀа муха вуллу иза? Къилбехьа лахьта а доккхий. Амма дукхахволу болчара лахахь доккху лахьта. Суннат дохадо цара. КхидӀа инзаре доккху нана латта а дохьий, оха нана боккху барз бо. 1 метр сов чурт духу. Иза бидӀат ду. Иза лелийна дац. Хьажа хьо цхьаллиг цхьа асхьабе вуй, радияллаху анху, инзаре боккху барза болуш, метр сов чурт долуш. Ахь цхьаъ гайта мила ву иштта? Я хьо царел веза ву, я хьо царел сийлахь ву, мичара даьлла хьуна иза? Хьо бусалба ву боху ахь. Элча, алейхиссалату вассалам, дукха веза боху ахь. Сахьабаш, радияллаху анхум, дукха беза боху ахь. Церан ма дац и чурташ. Церан ма бац и берзнаш. Ткъа хӀинца сарча тӀе детта а буьйлабелла. Сарча тӀе детта а буьйлабелла. Иза аьлча и бидӀат ахь саца ца дахь а, и ахь саца ца дахь а, и деба а дебаш дӀадоьду иза. Деба а дебаш дӀадоьду иза. Цундела и бидӀат сацо дезаш ду. Барза цхьана шанал совнах хила йиш яц. Коьрте цунна и корта болчу агӀор тӀулг буху, иза иштта и барзаллий кхин совнах хила йиш йолуш бац. Ва я цуьнан суннат. Арсен, удаляй только сообщения, а шейт, что они пишут, пусть пишут. Это только актив даёт нам. И не блокируй их, пусть пишут. У нас вон зрители благодаря им поднимаются. Если что-то грязное, то удали, если не прекращает, то вообще выброси. Вот тебе тоже ключ. Лелош далахь, и дукха веза бахахь, и къобалвеш ву бахахь, цуьнга ийман диллина бахахь, цо диннарг дан дезаш ду вай. ДӀаволлар тӀехь. Велча кхидӀа хӀун до? Йо, и дӀавоьллинчул тӀаьхьа хӀун до? Декхар дуй хьажий, декхар дӀало. Весет дуй хьажий, весет кхочушдо кхоалгӀа да. ТӀаьхьа диснарг доькху. Зудчун, ден, нан, кӀантан, йоӀан, йишин, вешин хьан хӀун кхочу хьожуш. Ткъа вай хӀун до? ЙоӀан хӀума ца кхочуьйту, марехь ялахь муххале а. Де хийцина хӀусамнана, масала, десте хиллехь, иза дӀахьажайо, тхан да дӀавели, хьо дӀайоло аьлла. Цунна кхочуш дакъа а ду, цуьнан хьакъ дӀа ца ло. Иштта кхидӀа а, аьлча суннат леладеш дац иза. Амма цуьнан меттана кхиниг ду леладеш. И хӀун ду? Стаг велла а валале, и шел велла а валале, велла волу стаг шел велла а валале, Цхьаъ, шиъ, кхоъ бежана схьайохьу. Ткъа стаг велла волу декъана тӀехь кхаа дийнахь буса хийра стаганна яам яа мегаш доццушехь. Цхьаъ, шиъ, кхоъ бежана схьайохьу, и уьрсе юьллу. Церан елахь яцахь, башхо яц, декхар гӀо хьан яцахь. ХӀинца стоьме биса кхаччалц, цӀазаме биса кхаччалц, бес-бесара мутт биса кхаччалца, яамаш хьайохьу тевне баьхкинчу санна. Буьйсанаш йохуш эцу нахехь Ӏа, гергара бай, хӀара дай, важа дай бохуш, эцу нахана ницкъ беш, шайн велла волу стаг вицво цу нахана. Шайн велла волу стаг вицво цу нахана. Цхьаболчеран да велла хуьлу, вукхеран кӀант велла хуьлу, вукхеран ваша, йиша, веший цхьаъ велла хуьлу церан. И бала бицбеш, кхин бала боуьйту цаьрга. И дӀаяамаш, и схьаяамаш. Тевне даьхкинчу санна. Шайн кадам бай, шайн делахь царна сом лой, церан дог хьастий, дӀагӀо, цаьргахь буьйсанаш ма яха, церан яамаш ма яа. Ас чай иштта моли, вуьшта моли ма баха. Ткъа Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатехь муха аьлла? Цхьаъ лулара веллачу хенахь, вало аьлла цо лулахочуьнга. Кечъе яам хьо царна, царна яам хьо. Цаьргахь бала бу хьуна аьлла, хӀунда аьлча яама я дог догӀур дац церан, бала бу цаьргахь, цхьаъ велла церан. Ткъа вай хӀун до, цуьнга яамаш йойту. И стаг валарца, цундела цуьнан коьрта чу доху. Вай хӀун до? Вай Ӏарбой хила езаш ю-кх, юй хӀинца? Яам хьо цунна аьлла, вало. Аьлла хир ду-кх цо, шен цхьа любимчик хилла хир ву цунна иза. Вало, а цунна яам ло аьлла. Иза хьа а ца даьлла ду ахь мичахь ду. Шу ша дегга ду цигахь, иштта дац, Мухьаммадо мел деш ду. Мухьаммадо ансарш, мухӀаджирш хьо белха беш, царна трофейш ца луш, къурайший чабаьхкичарна царна 100 верблюд елла къурайшича, ансарш белха бе, ва, элча, тхо хӀума ца елла, керста къурайшичан, язычникашан верблюдаш ма я, эмкалш ма елла, аьлла, яла а йохуш, хьаьхкаш со аьлла ца. Шайн шуьца со ма ву, а уьш а бусалба дине бахка, подкупить беш елла ю ас царна уьш. Ши чисто хитро шен с политики шен. Шен власть укреплять деш, шен болх беш хилла кӀант ву иза. Акхай цхьа майсалли аьлла цхьа, короче, цхьа сагӀина хӀума елли. Цара хӀун а динехь хӀинца вай и дан дезаш ду-кх, дуй? А мичахь ду шу тӀаккха арабизаци, бусалба дини, вай нохчий а ду, бусалба ду, вай цхьа отдельно дин дуй? Шу муха Ӏа нохчий язычество тӀехь а, ю бусалба дин тӀехь, шу муха Ӏа? Шу йийца. Бежана мичара йогӀур яра, мелла а йорах. Декхар хьаьнгара доккхур дара, иштта кхин дӀа а. Аьлча цу стегега бала боуьйту вай. И шен велла волу стаг вицвелла. Суннат мича дахана? И ду хӀокхо дуьйцуш дерг. Суннат элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏаддитина ду. Стаг дӀаволлар, тезет латтадар, тезет кхаа дийнал совнах хьарам ду латтадан. Хьадисехь ма ду? Кхаа дийнал буса совнах тезет латто хьарам ду. Ткъа вай хӀун до? КӀирнах латто, шина кӀирнах латто, юха кеше бовлуш, юха 40 де даьлча, юха шо даьлча. И шадерриге жӀар дина болуш хӀума ду. Олуш товш-м хетар дац и, дезар-м дац иза, амма бакъдерг-м ду иза. Ткъа Дала муха боху: «Къул инна салати ва нусуки ва махьяя ва мамати». Дахар, валар лиллахӀи раббил Ӏаламин, Дала бохучу кепара. Ткъа мичахь ду аша лелош дерг Дала бохучу кепара хилар гойтуш? ЛадугӀа, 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 ас дуьйцуш хилча, со боьха хӀума ю, суна-м дена детта. Ша кхунна детта, чу детта. Чу хьо, чу хьажа детта цунна сиха. Эрчо ма ю хӀара суна, суна ца, короче. Атомный бомба тоьхча санна результат хир яра, цига хьакха мел бохург чекхдаьлча. Эрчо ю аша вийцарг. А кхунна чу хьежа де цунна, давай, дӀа тӀетоха цунна, тӀулгаш нанна чу хьежа де, давай. Дац де. Цундела хӀун гойту? Суннат Ӏаддитинарш. Пайхамар веза боху аша, Ӏалайхиссалату вассалам, цо ма вара стаг дӀавуллуш дац шу. Пайхамар веза боху аша, Ӏалайхиссалату вассалам, цо ма гайтара стаг дӀавуллуш дац шу. ХӀун леладеш ду и бидӀаташ? И яамаш, и буьйсанаш йохуш, и кеше бовлар, и гӀенташ хӀиттина, хьайн кадам бина сиха дӀагӀо. Стаг дӀавоьллина велла, хьайн делахь муха ле эцу нахана сом ло, дисина бобер хила там бу цигахь, я дисина цхьа миска да-нана хила там бу цигахь. Аьтто боцуш хир бу уьш. Хьайн цхьа ши сом лой, дӀагӀо, муха ле бала бу-кх шоьга аьлла. Чорпе яй баккхий муха ле царна я яам. Цаьрга яам яа ма волу, церан стаг ма велла. Иза эр ду хьан, хьо вон стаг ву. ХӀун дера хьоьга, нахе, хьоьга стаг велла йолу меттехьа тов ма хӀоттае аьлча, вон стаг ву. Ткъа и хӀоттош волу хьо мила ву? Стаг велла волу стаг волчу а веана, цуьнга ямеш хьало, цуьнга бежнаш йойуьйтуш. И дийнахь буса хьийзош волу тӀаккха хьо мила ву? Хьан дог дуй? Велха меттиг боцуш вуьстуьйтахьа. Ша дерриге юьхьиг тӀера йист кхаччалц бидӀат ду иза. ТӀаьхьа юханехьа заӀам доьшуш, кисана ахча дилла дезаш хуьлу. Лийчочун, кхечун, хӀокхун шайн алапаш хӀиттина, я шайн цхьа мехаш хӀиттина. Иза ша дерриге лартӀа хӀума дац иза. Стаг дӀаволлар фардул кифая ма ду. Аьлча цхьамма дича вукхунна тӀе а долуш, ца дича массарна тӀе а долуш. Ахча муха оьцур ду цу хӀуманах? Стаг лийчавар хӀора бусалба стагана тӀехь ма ду, бусалба стаг велли. И лийчавар хӀорана тӀехь ду. Бусалба стаг велли, дӀаволлар хӀорана тӀехь ду. ДоӀа ламаз хӀорана тӀехь ма ду дан. Нагахь санна вай цхьаммо доӀа ламаз ца дой, велла волу стагана. Нагахь санна вай лийча ца вой, вай и дӀа ца вулли, вай массарна а къа ду. ТӀаккха вай и дийриг ахча муха оьцур ду? Каш доккхург ахча муха оьцу? Лийчорг ахча муха оьцу? Муха ле цу хьан марчо эца ахча дуй хьан аьлла, дацахь цунна дала дезаш ма дуй, цуьнгара хьан даккха дезаш ма дац, мехаш хӀиттийна Ӏаш ма бу. Стаг лийчорг хӀоккхул мах бу, дӀавуллург хӀоккхул бу, каш доккхург хӀоккхул. ДӀаваланца, короче, оцунна тӀе давить ца деш, ахчанаш царна, короче. Короче, как мы поняли, вай кхета ма кхетара, весь чеченский похоронный процесс, он либо языческий, либо христианский. Потому что и в христианстве есть три дня, всё такое. В исламе такого нет. Надгробного камня. 40 дней там. Да, потому что христианство — это язычество римское. Просто собранные все разные боги, приведены все ихние качества в одного Бога. Дальше идём. ما حكم اجتماع الناس في بيت ما حكم Каков хукам, это Фаузан, шейх Фаузан, бывший муфти Саудовской Аравии. Каков хукам собрания людей в доме покойного в качестве выражения собрания на протяжении трёх дней? Кхаа дийнахь тезет латтарчеран хьокъехь хӀун ду цигахь бусалба динехь? اجتماع الناس في بيت الميت للعزاء لمدة ثلاثة أيام. هذا لا أصل له. Нет основы этому. Бух бац цунна. الاجتماع لا أصل. Бух бац, нет основы у собрания, также и нет основы у приготовления пищи. ХӀун ду хӀинца оцу нохчийн тезетахьа бусалба динера, бусалба дин дӀадаьккхича дӀадер долуш? Боьрша боцучу молларчий, цхьа Ӏарбо маттахь нахана хӀун юьйцу ца хууш, цхьа болтать деш йолу? ХӀа? Я нохчийн языческий зуькар? И ду бусалба дин, дуй? Хьуьлла Африкехь болу мел болу Ӏаьржа наха деш цӀиран гонахь, хьуьлла Индонезехь, Новый Зеландехь мел йолу первобытный племенаш, негарш, самоаш, папуаш, цӀе а латой гонахь уьш уьттуш, хоровод, и шайга бусалба дин ду, дуй? له. صنعة الطعام لا أصل لها. قال جرير Джарир ибн Абдулла, да будет доволен им Аллах, сказал: بن عبد الله رضي الله عنه: كنا نعد الاجتماع Мы считали собрание в доме покойного, приготовление пищи причитанием, то есть запретным. Хьарам. Тезетахь гулдалар и сагӀа дохуш яам яр и хьарам лорура оха, боху асхьабо. Хьадис ду. إلى أهل الميت وصنعة الطعام من النياحة. فلا И это не является дозволенным. ХӀара дӀа хӀунда ца дуьйцу аша, бусалба лаьнгнаш? ХӀара ца хууш ма дац. Аша хӀунда ца дуьйцу аша? А? Пока хьалхе хеташ хӀинца. нохчий иштта боьрша боьрчу бевлла аьлла, пока ца хета шуна. Баьлла аьлла хетам хета шуна, Ӏовдал хета шуна, но хӀан-хӀа, хӀинца хьалхе ду хӀара. Цундела ца дуьйцу аша, кхетий хьо, шуна нах ялахьара дуьйцур дара, шу шайн динах тешаш далахьара дуьйцур дара, ма-дарра дӀа. Вот Яхьъя гой хьуна, вот и ву шуна кӀант, бусалба нахаца цунга ладогӀа мегар ду шуна. Шен полный бехк йолу нохчи йолчуьра дӀа а яьлла, шен бусалба хила дӀаяхана хӀума ю шуна бедуин. Цо дуьйцур ду Ну, шуна. Проброс еш, шу проброс еш. Виран тӀехь чу дан деза хатта, обезьян тӀехь чу дан, цо жоп лур ду шуна. Ма-дарра, цхьа а хӀума дан а ца деза, цхьа а наказание яц цигахь. Любой вопрос ло, цо дерг жоп лур ду шуна. ХӀора шпагат дина нохчаллий, бусалба динийн тӀехь Ӏаш берш буй, цара дуьйцур дац, цара бусалба дин ма-дарра ца дуьйцу. Цара АллахӀан дин харц доьхуш. Хьуьлла христианашна, иудейшна аьлларг дац, они своим языком искажают слово Аллаха, и деш бу хӀорш. Таханлера новоявленный мусульмане по моде бац, полупокерш. Уьш и лелош бу. يجوز هذا، وهذا يلزم الناس حرج. И это ставит людей в неудобное положение и ставит бед. Короче, понеслась вся эта хрень, короче, бусалбина, бедный нахана тӀе, короче, цхьа упор еш дац. Бедный нах бу, нохчий хила безаш бакъ бац. Нохчий бедный хила безаш бакъ бац. Нохчий даимна шен йоккхуш, шен катуш, шен ега хьалха вуьйш хила веш ву. Совнах долу хӀумаш лело гӀуллакх дац, дуй хьан хьалха дилла дац и ма дилла. Но бедныйчарна тӀе упорш еш дерг нохчалла дӀадаккха ма гӀерта. Кхара специально иштта политика ю, кхетий хьо, цхьа хӀума а лоций, хӀа, и бахьанехь ма дей. Хьо бедныйнаг бахьанехь ма дей, и бедныйчун. Хьо со бедный вац, со сайчун тӀе ма гӀерта. Ала, бедный нах хуьлу, кхиберш хуьлу, фарз ма де оцу хӀуманах. Я фарз дац и, я нуьцкъала дан дезаш дац и, шайн таро ега хьалха ю цу наха. ХӀа, хьо и деш ма вац, хьо дерриг а Ӏедал дӀадоккхуш ву нохчийн ламаст. А ю цул тӀаьхьа и дӀа а даьккхина, хьарам ду аьлла, ю цхьа бедный, цхьа мискинси. Хьо йийца волавелла, это не работает, извини. والفقراء يلزمهم حرج ويضيق على أهل البيت، هم محزونون ومصابون، ثم يجي ناس ويجلسون عندهم. И теснит домочадцев покойного, они и так опечалены, но приходят люди. هم محزونون ومصابون، ثم يجي ناس ويجلسون عندهم ويضيقون. Садятся возле них и теснят их. Дальше расходы: чай, кофе, обслуживание и так далее. Ма яц тезет. Харже ма еза шу тезет деш, шун чай дилла деза нехан хьалха. Ма гӀо тезет. Ӏадбита нах, шайн бале царна горевать деш, шаьш шайн уьйтӀахь койнаш дӀа а къевлина. يضيقون عليهم ويبون تكاليف وقهوة وخدمة. Друзья, опять же, 500 смотрящих и 130 лайков. Тех нововведений, которые происходят, например, то, что делают многие простые мусульмане. Они собираются и читают суру Аль-Фатиха над душой умершего. Это порицаемое действие, и его не совершал пророк, саллаллаху алейхи вассалям. Также они читают на поминках Коран и посвящают награду за это умершему. Это также не дозволено, потому что пророк, саллаллаху алейхи вассалям, не делал этого. Также из нововведений, когда близкие умершего режут животное и готовят еду для посетителей. Это является порицаемым делом, и в нем издержки для близких умершего. Узаконено в этой ситуации, чтобы люди готовили еду для близких умершего, но никак не наоборот. Да, люди поступают наоборот. То, что узаконено и является сунной, это когда к близким умершего приходят соседи или родня, готовят для них еду и кормят их, потому что они заняты своим горем. То есть еду готовят для них, чтобы они кушали. Но не является целью, чтобы близкие умершего готовили еду, а затем у них соберутся люди, как будто это какой-то праздник или свадебное угощение или торжество. Нет сомнения, что такие действия неправильны. Поэтому сказал Джабир ибн Абдуллах, да будет доволен им Аллах: «Мы считали собрание в доме умершего причитаниями». У них не было принято, чтобы они собирались в доме умершего, или собирались люди день, два или три, резали животных и готовили еду. У таких дел нет никакой основы, но желательно, чтобы к ним приходили те, кто хочет высказать им свое соболезнование и утешение. Они приносят им свои соболезнования. И если это произошло в доме, то хорошо. А если близких умершего не застали дома, то им приносят соболезнования в мечети. Если не застали в мечети, то на улице. Где бы ты ни застал его, ты выказываешь ему свои соболезнования и утешение в его горе. Также существует очень распространенная ситуация, когда близкие умершего сидят перед домом, а когда кто-либо заходит к ним, чтобы принести соболезнования, они встают и читают суру Аль-Фатиха. Подобные действия — это ошибка. И они не из сунны. Напротив, это нововведение. Это действие, когда близкие умершего собираются в определенном месте, затем, когда к ним заходит человек, который хочет высказать свои соболезнования, они все встают, поднимают руки и читают суру Аль-Фатиха. На это мы скажем, что это порицаемо, и несомненно, что все благо и руководство заключено в следовании Мухаммаду, саллаллаху алейхи вассалям. Посланнику приносили соболезнования относительно его дочерей, но он не совершал подобного. Он не читал в таких случаях суру Аль-Фатиха, а также не завещал своим сподвижникам читать ее. Умирали лучшие люди этой общины, из числа сподвижников пророка, и сподвижники не делали что-либо из этих порицаемых дел. Приходил человек, приносящий соболезнования, и обращался с мольбой за живых, прося для них стойкости, награды и лучшего утешения, а также призывал их к терпению и довольству и просил для мертвого прощения и милости. Никто из них не обременял себя или других прочтением суры Аль-Фатиха или Аль-Бакара или чем-то из Корана, чтобы потом направить награду за это мертвому. Это дело придумано и порицаемо, и оно является нововведением. Шайо, чу тхо бусалба боцург нохчи вац бохуш. И боьрш доцу къамелаш деш лелаш ю Сулейманов. Иштта бусалба цхьа нохчи гиний хьуна иштта, тӀе ма вуьйцу. Шу вообще нах яй шу? Ша деш долу къамелаш, дес къамелаш деш, юйла лела. Яхь ца хеташ хача елнаш. Шуна юкъахь цӀа таг хӀунда ца йо? Буту, вистхир вара со, хилчи, лулахой, гергарниш вовшахкхетий, царна яар-малар нисдеш. И тезет деана болу нах хьийза ца байта, царна бала ца хилийта, царна накъостий буй хаийта, тӀаккха ша верг йиша-ваша, лулахой берш, тезет дӀахӀоттош, дӀавуллуш хенахь вуьшта, и бухахь болу нах хьийза а ца беш, и тезет кхаьчна болу нах хьийза а ца беш, тӀаккха и дӀо генара бохуш болу нах тӀе а лоцуш, царна вешан нохчаллий тӀехь ваьш комаьрша хилар терра, вайгахь адамалла хилар терра, и хӀума вай лелийна, тахана а лелош а ду. Делан къинхетам боккха бу и вайна хууш и хӀума лело. ТӀаккха и иштта а мегар дац, иштта а мегар дац, шу бусалба динехь дац а боху тахана, вайга боху, кхара дуьйцуш ду иза дац, и хӀума лелош делахь. Вай а и лелош ерг адамалла ю. Уьш а шайн Ӏедалш, шайн Ӏадаташ ду церан дац, шайн хӀума ду церан. Шайн хӀуманца уьш миска бу, гӀийла бу, вай дац, вай гуттара а дац, и тезет тӀедеанчун дац, лулахо верг валахь, йиша-ваша далахь, шича-маьхча валахь, церан таро юй, яций ца бохуш, дан дезаш дерг дан а деш, иштта генара бохуш болу хьеший тӀе а лоцуш, царна чай а, царна кхидерг, зуькар дечарна, тӀаккха берашна далахь, дехьа урамера берашна далахь, чӀепалг дой, хьовла дой, сагӀанаш а дохуш, массарна кхачийта. Эс тӀехь иза комаьрша хилар, адамалла хилар ду иза. ТӀаккха иза тахана нисделла вай иза, хьовсалаш. ХӀинца шуьга боху, массаьрга а боху шуьга. Бусулба ду вай, нохчий бусулба ду 99%, и 9% бусулба ду бохуш, хӀокху TikTok чу а лелхаш шу, хӀокху чу а лелхаш шу, хӀокху чохь нохчий хӀума ду дуьйцуш, хӀокху чохь нохчий хӀумах даккхий деш а ду, и нохчий хӀума шуьга дӀадуьйцуш а ду. Аша шаьш боху, шаьш 99% и 9% бусулба ма ду боху, ша волу нохчий. Мичахь бу уьш? ТӀаккха хӀинца шайга бохург хьовсийша, эс наха, эс цӀербош шайга бохург хьовсийша, шуна 0,10 дац боху, шуна цхьа а бусулба а дац боху, шуна лаахь а, ца лаахь а. Бахархо, и ца боху. Там главный посыл знаешь в чём? То, что делал пророк, делайте и вы, боху. Пророк даже своих дочерей, когда хоронил, это не делал. Вот главный посыл. Всё повторять за пророком. То есть хӀинца цара бохуш дерг и шича яло хьуна тӀедиллина дац и, хӀинца олу цара. А потом скажут: «Пророк это делал, и вы делаете». То же самое, вот и ещё посыл. Самый главный, вот, подлежащее, вот в этом, подлежащее сказуемое, когда мы подчеркиваем, главное из текста, это то, что вы должны делать то, что делал пророк. Самые лучшие из людей, из уммы, ушедшие, им даже не делали, шу хӀун ю, и да. От того, что мы перечисляем, вай деш дерг, вайн хаа ма хаьа, хьаша тӀелаца вези, лулахошна генара баьхкинчарна дала дези. Посыл в том, что самые лучшие, ушедшие из уммы, им такое не делали, а шу хӀун динарш ду, боху цара. И ю посыл. ТӀаккха цундела ду-кх сан и хаттар, ду-кх сан иза дац, вай хӀинца хӀокху вайн чу а лелхаш, мел йолу агӀо, тхо 99% дац, и 9% ша волу нохчий бусулба бу бохучаьрга боху, хьовсийша, шуьга и тӀелаций шаьш бусулба делахь, чекхдовла боху шуьга, дац. А шу нохчийн хӀумаш лелош ма ду тахана, а тхо и нохчийн хӀума дуьйцуш ду, тхуна чу а догӀий дац, тхуна яппарш ма етта аша хӀокхахь дац, шу даша а ма ца деша тхоьх, тхоьх язычникаш до аша, кхидерг до аша. ТӀаккха шуна Мухьаммад-пайхамарс тӀедиллина-кх шуна и дац, тӀаккха и чекхдаккхийша, дуй шуьгахь и чекхдаккха деналла дац, а? Шуна тахана иштта боху шуна, Бакархо, царна хӀун ца хаьа хаьий хьуна, они не учли то, что вот семья, которая потеряла близкого, тезетахь, они погружены в своё горе, и тӀебаьхкина хьеший буй, и уллера шичой, маьхчой, иш ма бу и яахӀумаш еш берш. Они всё это делают. У нас взаимная помощь, а они это не понимают, что они думают, что вот по себе судят, что именно вот семья вот погибшего должна, умершего должна это делать. Церан коьрта чу ма ца догӀу, что это делает всё, вот, которые подальше гергара нах буй, доттагӀий, гергара нах, тайпана нах, массо а гул ма ло, цара ма до и дерг. ЯахӀумаш ярий, и массо а хӀума гӀо а деш, мы ж всё делаем сообща, а не одна семья это стоит. Иза дац, иштта ца хаьа царна, иза дац. Царна ца хаьа вай даггара адамаш дуй, вай Делах тешар моттаргӀаш доцуш дуй, вай нохчашкахь хила ма-дезара и дуй, ца хаьа царна иза дац. Они вообще этого не знают. Вай лулахочун тезет деш дац, и цуьнан тезет, цунна даьллий ца хаийта гӀерташ, вай мел йолу агӀо накъосталла дой, вай даггара лелий, вай накъостий балахь, гергара нах балахь, и тезет, и даьлча дац, бухахь волу Сахих Муслим, 2652 Б. Адам и Муса, мир им, вели спор перед своим Господом, и Адам победил. Сахих Муслим, 2600. Дерг деш, тӀебаьхкина болу хьеший, лулахош, йиша-ваша тӀелоцуш, царна и рицкъ латтош, и цаьргахь дуй дац, и ца бохуш дац, вай комаьрша хилар, адамалла хилар, вайгахь и моттаргӀаш ца хилар, вай Делах тешар чӀогӀа хилар, иза цара подчеркивать ца до, и царна хаа а ца хаьа. А иза тахана хӀокху чохь шаьш уццул чӀогӀа бусулба нах бу бохуш берш бац, цаьрга аьлла ду-кх эцу наха боху, эй, шу хӀумма а яц, нагахь санна шу Мухьаммад-пайхамар уццул тешалла деш делахь дац, аша цхьа хӀума лело дезаш дац боху. А тӀаккха вай я хӀара 4-гӀа шо ду, 4 шо даьлла, 5-гӀа шо ду даже, хӀара дуьйцуш долу, эй, нохчашкахь дац, Делах тешар дан ма-дарра ду, моттаргӀаш дац, лилбазалла дац, хитрость яц, вайна и нехан хӀумаш ца эшар, вай вешан хӀумаш тӀехь чекхдевр дар, вайна йоӀ маре яхийта а хаьа, кӀантана зуда яло а хаьа, вайна стаг дӀа муха волла веза а хаьа, вайна нехан нахаца муха лела деза а хаьа, лулахошца муха лела деза а хаьа, вайна хаа а хиъна, вай вара дена а хиъна. Вайн нехан хӀумаш ца эшар бохуш, вай ду хӀокху чохь дуьйцуш, а хӀорш шаьш 99% нохчийн махкахь ша волу нохчий бусулба бу бохуш, хьан чу лелхаш, вайга язычникаш ду баха кхара, шаьш и хӀума лелош бохуш, тӀаккха хӀинца эцу нахе ала йиш юй шу, ала йиш цаьрга дац? Аша хӀун юьйцу алий? Я и цара шайга бохуш дерг тӀелаца, бусулба дин шаьш далахь, цара бохучу агӀо тӀелаций, чекхдаккхий. Цхьана агӀо нах хила ма деза. Вай цхьа бух хила ма беза цу хӀуманна тӀехь дац, хӀара моттаргӀаш лелош, вай нохчий маца лелла, цкъа а ма ца лелла вай, вайгахь товш ма дац хӀара. Вай и тӀелаьций а шаьш бусулба ду бахий, чекхдовлийша эцу хӀуманна тӀехь дац. Иза шуна мегаш дац, важа шуна мегаш дац, шух баша ца беш и Ӏарбой дац, а цаьрга хӀумма а ца волуш. ТӀаккха и шен тахана и тезет вайн нохчий ду, и зуда ялаяр нохчий ду, маре яхийтар нохчий ду, а шу тахана и ша долу Ӏарбой хӀума чу а далийна, борш доккхуш ма ду аша и дац, шен тӀе а лаьцна чекхдоккхуш ма дац аша и дин. Эс тӀехь чекх мукъане довлийша, хӀокху чу а лелхаш, пхьарматин чу а лелхаш, ой, дений нанна а дуьйцуш дац, цхьа хӀумаш лелайо аша, а цаьрга хӀума ца олуш хӀума. Шу нах даларе мер дара хьуна. Цундела шуна тахана хьалха детташ ду шуна и дац, шаьш бусулба делахь тӀелаца бохуш. Эцу Ӏарбоша кхана Ӏуьйранна яхка а яхкина халаташ йоьлла дац, кӀезий дийр ду шух. Шу тахана уццул бусулба дац шуна, шайн нохчийн хӀуманна тӀехь чекхдовла, юьхькӀам хир бу шуна, хӀинццалц а хиллера шуна юьхькӀам дац, массарна а шайн нохчий ву бохучунна тӀехь, шайн нохчийн хӀума лелош а валахь дац, и нохчийн хӀуманна тӀехӀоьттина валахь, цӀеллиг цӀа юьхьӀаьржа ца хӀоьттина, цхьа а бусулба стагана хьалха, цхьа а имам хьалха, цхьа а паччахь хьалха, цхьанний ден хьалха юьхьӀаьржа хӀиттина дац, шайн нохчийн хӀуманна тӀехь чекхдовла, юьхькӀам хир бу шуна. Дала тӀаьхье беркате йойла. Вахар хӀу дера, суна сиха хӀара цхьа видео гайтина ламаз дойуш ву со. Что касается женщин, то от Пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, сообщается, что он сказал: «Аллах проклял женщин, посещающих могилы». Этот хадис пришёл через несколько путей. Он пришёл через А'маша, от Абу Салиха, от Ибн Аббаса, да будет доволен им Аллах. Также он пришёл от Абдуррахмана ибн Хассана ибн Сабита, от его отца, а также он пришёл от Абу Хурайры, что Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: «Аллах проклял женщин, посещающих могилы». Поэтому женщине-мусульманке не дозволено посещать могилы и даже заходить на кладбище. Ведь Умм Атия сказала, как это приводится у Аль-Бухари: «Нам было запрещено сопровождать похоронные процессии, но это не было строго-настрого». Это прямой, чёткий и достоверный текст от Умм Атии, указывающий на то, что женщине запрещено сопровождать похоронные процессии. Сопровождение похоронной процессии — это не посещение кладбища. Поэтому если им не дозволено сопровождать похоронные процессии, то тем более они не должны посещать кладбище и приходить туда. Поэтому, по более правильному мнению обладателей знания, женщине-мусульманке не дозволено посещать могилы. Более они не должны посещать кладбище и приходить туда. Поэтому, по более правильному мнению обладателей знания, женщине-мусульманке не дозволено посещать могилы. А это мы знали и без сопливых, потому что зуда, адам дӀадолу дукхана зуда ца юьгу не потому, что это кто-то запретил, а потому что женщины начинают плакать, превращать всё это в цирк. Цундела зударий цӀахь буьту. А ухаживать за могилами ходят зударий. Они просто хотят стереть память даже о умерших. Кхин мича гӀур ву хьо ала, хьай вел гергара, хьай нана, хьан да валахь, кхин мича ваха веза хьо цунна вистхила, кашнашка а вахана, и цхьа жима цӀандеш ваху, и хабар дуьйцуш. Даже этого они нас лишают. ХӀинца в начале тезет долуш хенахь, заза ма бахара зударий, вай нохчий бохуьйтуш и хӀума дац вай, ну, шолгӀачу дийнахь дӀа а боьлхуш, тӀаккха хӀора кӀирнах боху санна, шолгӀа кӀирнах далахь, хьо цхьа муха эр ду, марханаш дош кешнашка вахалий, хьан зударий бац, и кешнаш лелош берш зударий бац, гуттара а и кешнаш лелийна вай. Нохчий иштта дац иза. ШолгӀачу дийнахь, кхоалгӀачу дийнахь шайн велла волу цӀийнда валахь, да валахь. Вот в любой день похороненный человек в первый пӀераскан де, тӀаккха зударий а бохуьйту, а у них вообще всё другое. Масийтта сан гергара стага дийцина, суна хезна-кх цара дуьйцуш. Дика ду-кх вай зударий ца буьгуш, и дӀавуллуш хенахь, и каш чу вуллуш хенахь, и чукхоссавала лууш, стаг волушехь не мог удержаться. А что бы женщины там вытворяли, олий? Вот в этих целях ма ца юьгу зуда. Цигахь йоьлхуш, это же страшно, когда твоего родного опускают в землю. Да, мы понимаем, все мы умрём. Но зудчун карахь дац, мы более эмоциональные, поэтому эцу дийнахь и концерт ца я цигахь, ца буьгу зударий. Дуьххьара тӀедухуш долу пӀераскан де дуй, кош бовлар-кх, я же помню это. Ибн Маймун хьала тоьш хала дац. Бехк ма биллаш, маршалла ду массаьрга. Рамштайн, ахь гайтина йолу видеош бичахь хьажа мегар ду, уьш аца Маршо канал чохь ца карайо-кх суна. И тӀаьххьара видео чохь ю-кх, радио Маршо. Цхьа масийтта яра-кх уьш ахь латийна. Цул хьалха антитерроран видео латийра ахь, чӀогӀа дика яра уьш, бакъдерг. Антитеррор и сан компьютер тӀехь ю, вуьш хӀокху радио Маршо чохь ю. Цхьа канал создать е уьш чу кхийсса, дика хир дара. Хьайн цхьа канал. Ас сайн канал чу кхуссу хьуна. Со ламазан тӀаьхьа чу вогӀур ву, видео шиц канал чу кхуссу хьуна. Дела реза хуьлда, АллахӀа къобалдойла ламаз. Рамштайн, баркалла. Дела реза вайн массарна а хуьлда. Маршалла ду массаьрга, вуьшта гуш. Дала везийла. Оцу TikTok чохь вай эфир йоьдучу хенахь, Telegram чуьра, цу чу хазийта цхьа а вариант яц иштта вистхила участвовать? Иштта вариант суна ца оьцу, кхузара вай хӀара эфир цига чохь просто дӀагайта вариант ю, а вуьшта цигара эфир кхузахь хьагайта вариант ю. Тесла, марша вогӀий. TikTok чохь латийна ю цара и тахана. Латийна ю и? Пока минот вац. Марша вогӀийла, Армагеддон. Дела маршалла хуьлда. Меня? Яц пока, Заза. Вай Къурайши вогӀур вац теша тахана? И мила ву, Заза? TikTok чу вогӀуш ву-кх цхьаъ. Вчера выдал себя, что он къурайшит. И чӀогӀа интересно ду хьуна, хӀинца и къурайши тӀаьхье хӀокху мировой масштабехь самый главный хила безаш бу уьш, уггар чӀогӀа хила безаш бу уьш, уггар цӀеннаш хила безаш бу уьш. Ну, всё равно нохчий хила лаьа царна. Хьая? Нохчий болуш къурайши хила лаьа царна. Царна цхьа гӀазкхи болуш къурайши хила ца лаьа царна. Нохчий болуш къурайши хила лаьа царна. Ва, в таком случае цхьа альтернативный вариант ю хьуна. Ши дош вовшахтоьхна цхьа общий цхьа дош дина. Кура нохчи, да? Кура нохчи. Латош яц тахана TikTok чохь, насихьат ца до. TikTok хьалатина. Тесла, АллахӀа кхел йойла хьуна чу чохь модер елча. Буто, хьо ца хаза, они согласны Пхьармата слушать. Со веза, ца веза, АллахӀа хьавелла лух цара. Маршалла хуьлда шуна, Делахь, Буто. Я представляю хьан состояние, кнопкан тӀе тӀулг тӀе, хьо ала йиш йоцуш. Буто модератор хӀоттича, и цхьа военизированный яц, и санна хир яра цигахь уьш массо а кхо. Всем встать, хьалагӀовтташ, упали, отжались массо а. Но иза вай Шарипат аьлла, кхулларел, чохь администратор, начальник, полное заведение вахаш, иза ас дийнахь кхуьй, ас салафи мол кхойкхуш, ас дика-дика аппаратура хӀоттийна, хӀора камера чу. ХӀорта диканиг хьакхая а вахаш лело хӀума бара, естественно, яц. Ты как бы не годишься для добровольного, но цхьа и чубаьхкина болу, и Будулаевс чубаьхкина йолу заведение, там, психбольница лаьа, тюрьма лаьа. Вот цу чу начальником тема можно было. Иштта цхьа хаза микрофон йолуш хьай кабинет чохь. Церан за решёткой йолуш, дӀае йиша йоцуш церан, с утра церан. А с утра уьш самбохуш хьай, короче, и с ними было две ансарки. ЛадугӀа? А, ладугӀа. Тесла, хан тӀехь цхьа йоккха моток догӀанаш долуш, бо цхьа даккхий догӀанаш, со цхьа кольцо тӀехь. Да, да. Но самый смак там, с утра они просыпаются, оцу Цхьа ламаз дуй, Тесла, цхьа ламаз цара дитам ца кхерара хьуна со. Каждый ламаз шен-шен тен стабильно. Иштта дуьйцуш ахь царна, короче, иштта уггар цхьа смачно. После 12, естественно, и особо пикантный деш дуьйцуш. Актовый зал чу хьакхойкхош. Актовый зал чу хьакхойкхош, сайн розовый халат яхь. Минбар яц, тӀе хьала а волуш, цхьа круговой колонкаш хӀиттина. Иштта, хӀора, даже бани чухьа, даже хьан спикерш йолуш непрерывно 24 на 7 хьан яц, хьан даӀват дуй, иза а доьдуш, короче. Иштта масех арабой, арабевр бара уьш оцу. Хьо хьалха Принудительно. Да, да, и бохуш ву со, короче, такое лечение было бы. Муха эр дара хӀинца, хьо хочешь избавиться от зависимости, не знаю, к пирожным, хьо Ӏо а виллина, хьуна уьш, 100 пирожных хьуна бага Ӏуьттача, хьуна уьш бӀаьрга езар яцарах. Вот и санна их так бы перекормить исламом при помощи Буто, чтобы они отвращение испытывали только и аят, и бисмил, и ислам вообще дӀахезча, короче. Ибн Маймун видеоканал чу йон. Тесла йо, чу-чуьра араваьлла гоц шен хантех. Дуьхьал кхетта цхьа миш, пайхамар хӀун боху хаьа хьуна аьлча, цхьа буя тӀелеташ цунах хьерчаш дац шега дийцинчун. Вообще пайхамаро хӀун аьлла хаьа хьуна. Хьере а ваьлла цунах летар вара баха. Да, сразу тӀе ца лет паспорт цо. Тесла, суна ца хетарехь, кӀирнах дац, с меня хватит бохуш, вот 90%. Да, но там специальный сертификат долуш, полностью хьо чекх ца ваьлча, экзаменаш дӀаяла езар яра, массо а наизусть самые лучшие хадисы, вопрос отвечать деш. Иштта бен аравалийта везаш вац. Полностью дин чу а ваьлла, и дин хӀун ду а хиъна. На зубок и ерриг Сахих Бухари а вини бен аравалийта мегар дац. То такие. Россия ю вайн, триллион дала дезаш ю бара тахана Бутос. И триллион хьадаккха араваьккхачарна волуш вац, кийча волуш ма ву вара, вакху хьадоккхур дац, дера доккхур ду, цунах хетарехь доккхур ду, цо ма даккхал иза. Дера доккхур ду, цо гӀадамал дойур ду церан и триллион доллар цо термин хьадоккхур. И сам кӀезиг дала дезаш дерг ду кхунна церан варо, хӀунда аьлча вай культура меттахӀотто еза, мотт метта, лингвисташ беза. Цара боху дӀакхехьа история яц вай дайша долу. Четвёртый век, 10-й век, артефакташ хьайохуш дӀакхехьа. И триллионах церан дӀадерза доккха хӀума долуш ду кхунна. Али, собар де, Ӏарбошна ца йо счёт выставить? Ӏарбоши отдельно репарацияш ю, дӀа а оьхуш нохчи, миска нохчи бац цаьрга, хьо тӀулг тӀе мотт хьакхаш, ялсамани вуьди, Аллах къинтӀера волу бо, кучу-бучу нохчашкара хьадаьккхина рицкъ, нохчашка шайн чохь гергарлонаш хедина, чӀогӀа дийлина ду, вовше байийтина, эзаршкахь кӀентий хьадуьйла хӀокху джихад доху шахид ма тӀе. Полный репарат, хӀокхаьрца дерг лист долуш я наравне дуьненна доказать, что хӀорша а бара цу гӀазкхашна гӀо деш, тхан къоман тӀехь дечиг доккхуш, хӀара шайн радикальный шайга чу а тоьхна, хӀара ФСБшникаш дӀа а юьгуш, Ӏама а йина, полностью дерьмо тӀе а хаийна тхан къам. Стопроцентно соучастник преступления над геноцидом чеченского, над геноцидом, этноцидом, полный культура, мотт, цӀераш шайга йохош, стопроцентный соучастник, русский Иванный брат, ихван, араб. Полный тӀе эшкал бохуш беш, хӀорша бу-кх. Цхьа всё равно вай нахана тахана интересно ду аьлла ца хета суна, да, цуьнца, динница связанный дерг тюрьма чу дӀа а хӀоттийна, да, ца буту дац. А до ахчанца связанный долу хӀума мелла интересно хир ду аьлла хета суна массарна. Мел волчунна, мел чӀогӀа бусалба волчунна, да, иза ахчанца связанный долу хӀума дац, а цаьргара Ӏадоккхуш, хӀокхаьргара Ӏадоккхуш. Варо, уьш хьалехьош болх бийр бара сан, йисана хан яц Дала сайн мел йолу. Каждый де дуй, хӀорш дӀалечкъар ма дуй, хӀинца мези санна, фамилияш хуьйцуш, даннеш хуьйцуш долу, удуга муха ю тахана, едда Ӏара дӀалечкъар Ӏаш иштта. И нах хьалехьош, Дела воккхавара, дӀавужар вацара со, сайн къомо тӀедиллина нийса мудазонаш хьаяьлла яьлла. Шу муьлхачу къомахь елахь, жуьгташ иза МасӀад аьлла йинера, вай МасӀуд аьлла, иза а йина, спецслужба а йина, МасӀуд аьлла. ГӀортча аьлла, суна и полный бух хьабелла-кх, и преступление, что йина йолу. ДӀа а вахана, и муьлхачу пачхьалкхехь ю хьажа мудак, церан хьажал, хӀара мудак хӀокхахь ю, хӀокхо долу кӀентий бай, и тана террорист ю, грёбаный. ХӀара шу махкахь муха Ӏаш ву? Цара и соьга хьа ца лой, бисмилла аьлла. Иштта хуьлу-кх, жуьгташа ша дора-кх шайга хьаваьхча, хьа ца велча. Иштта несчастный случай хӀума, иштта сайн къомо магадой суна. Давай, тӀебогӀийта эшка, даже со цигахь чу вогӀу веза, тӀе эшка, хьа ца, официально хьаваьхча, пусть доказать дича. ТӀаккха укрывать веш буй, цхьа проблема яц, Дела воккхавара. Ва сайн царна, Аллах гуреш бозу дӀавугар вара-кх сан. Цуьнга интересно кхин а ду хьуна аьлча а дац, хӀинца а цаьргара дац, къамел дац, ахча хьа а доккхур ду, вахьа а тосуьйтур ду, къамел хьа а йойтур ю, яц цаьрга дац, шорта ахча ду цаьрга вахьа дилла дезаш аьлча дац, шорта накъостий хир бара хьуна. Иза факт ю. Да, да, вайгахь вай къамелан бух бу, варо, вай вайгара дуьйцуш дац, вай эзаршкахь кӀентий бай, и тоху цара, и цу хӀуманна тӀехь Ӏеха а бен. Это шайна ша хӀокхеран высоткаш еш, 15 миллионов долларш ду, номерш оьцуш, шайн приход тухуш Ӏаш бу. Это, а цу чухула ани, вай кӀентий Ӏеха а беш, шайн куча маша халача, насихьаташ деш. ХӀунда аьлча хӀокхунна присягнуть де, хӀара де бохуш. Стопроцентный соучастники. Цу гӀазкхашна царна вай кӀентий бойуш, царна гӀо динарш ма бохуш, со дермо тӀе а ховсош, террористаш бу бохуш, цӀе а туьллуш, нохчийн кӀенташа. ЦӀа нохчийн кӀенташа лелийна доцуш долу хӀума а леладойтуш цаьрга. Это нохчийн дайша магийна доцуш долу хӀумаш леладойтуш. Нехан махка а бохург, цигахь цхьа низамаш дӀахӀитто гӀерташ, цигахь нах бойуш, вай дайша маца магийнера вай кӀенташа? ЦӀа а ца магийнера, тӀаккха уьш Ӏехийнарг муш ю, хӀара проституткаш ду. Они полностью соучастники преступления, которые совершала нам Россия за последние 50 лет. Это, цу юкъахь бу-кх уьш, стопроцентно. Уьш соучастникаш буй, иштта понимание хилийта, пример ялайо ас, хьажал, Халиф, хӀинца. Вай шиъ летташ ву-кх, цхьатерра комплектаци вай шинна иштта ларуш вац-кх вай шиъ. Ва вахархо соьга жӀов хьакховдайо-кх, эса жӀов тухий хьо гур ву, соучастник хуьлий? ЧӀогӀа гӀуллакх изза ду кхунна, кхин дӀадаккха хӀума дац кхунна. Дела, просто вовшийн а байитан, нохчийн вовшийн бай магийна долу единственно хӀара хӀума ду, кхин цхьана меттехь нохчийн вовшийн бай, ин тахана хьо чу вуьйш, шу кортош бохур бу, до дехьа петушатник вовшийн етталуш, шу йоӀарий, шу зударий, наложницаш бийр буй, шу йоӀарий дӀасакхуьссур, еврох бухкур буй. Вай кхоьллина Делора, ас тӀехь хач лелор яц кхунна, и къамел марха ца далахь. Ас чӀагӀо, ас хӀара бакъволу Дела чӀагӀойна кхунна, ас хьайна и къамел марха ца доккхий, кхунна марха, кхунна бали ца долий, хьо дӀатоха чӀогӀа Аллахе лом ду кхунна. Эда нохчийн зудберашна, зударшна тӀекхийдар ю боху, шу петушня йий, шу хӀокху дуьненна мичча велчий, шуна йогӀу меттиг буьтур бац. Суна тӀехь, суна хӀара корта тӀехь мел бу шу хьабаккха гӀерташ. Шаьш бор ша таг елахь, шай и хлеборезка а вевзаш, со хьабаккха вала ала, ас со мила ву, сайн паспорт, ксерокс, даже эшахь, дӀа а дойтур ду шуна Ӏедало хьалха шуна дезачу по адресу. Но Абушлан герх Турци хиъна, короче, цхьа юьхь гайта, ца бахьий, хӀун яьллиг ца бахь, цхьа къамелаш деш Ӏаш буй. Абушлан, хьо чу веана, хьо цхьана сахьтехь вистхилахь, а хьо адрес схьаяийта таг валахь, сон по адресу сайн паспорт дӀадоуьйту. Это почти срок дӀаяьлла цунна, иштта догӀун дац, кхайка хьа а дац, цхьана гӀуллакхана банкана дезара аьлла, баттана хьа а дац, ас дӀахьажа догӀун. Хьо таг боьрша а, чу волу, чу цхьана сахьтехь вистхилахь, чу яхьаш ма яц, тхо йистхила котамаш. Ионе связи юьлуш Европе, бераш кху дуьйцуш вара. Ас хӀинца чу кхуш шуна. Типа, хӀара хӀума дуьйцуш берш бац, уьш байа Европехь киллерш гуллуш ву-кх, представь, де шен. Чу уьш тӀаккха уьш байа шайна кхузахь Ӏедал ду, Иштта низамаш ма дуй кхузахь иштта. Чу валлахь, хьалацахь, иштта и лахьа, хаа ма гӀа, кхана тӀе эшкал бохуьйтур буй шайн. Иштта хӀун хир ду церан доьзалш дӀаса? Церан доьзалш нохчийн къомо на обеспечение вай хьаоьцург, нохчийн къомиг долуьйтуш ду кхара, нохчийн къоман гӀуллакх дуьйцуш берш бац, уьш бойуьрг а ахча. Просто де Европе связи вуьш, мила ву хьо, Абушланг? Хьо Турцехь хиларх, хьо мичахь хьуна ца хууш тера ду мудак. Хьо цигара российский спецслужбаш, шу турецкий, шу валлехь, церан спецслужбаш, шу цхьа договорняк шаьш, шу подковёрный, уьш хиларх, хьо связи Европе вуьйцу, шу петушок. Это шу вообще тӀаьхьа кхуьуш, шу ма чӀогӀа Ӏовдал хет. Вай хӀокху европейский спецслужбаш аша юьйцуш йолу хӀумаш перевод деш дӀалуш ю. Хьо цигахь яра аьлла, хьо проститутка олу дуьтур дац. Европейский спецслужбаш хьо дерза хӀара петух ша нохчи ю бохуш гӀазкхийн спецслужбашна болх беш, шу пачхьалкхехь болу нохчийн кӀентий подстрекать беш, цаьрга теракташ е бохуш, хӀокху хьажал вай дӀайоуьйту шуна. Шу хьо къамел деш ю. Это Абушланг. А хӀара яц вай хӀинца, демократ хилла яц ду. Иццар. Собар де, собар де. Собар де, собар де. Вист хулжу микрофон лестон. И мила ю ица, сутенёр юккъ ица, Франци хен, аш мол сутенёр, Басхан. Иза, хӀара Ибрагим Бугаев, Абу Халид Шмали да, та чӀогӀа шатуш ен, цӀитина, чу ен, нохчий, хӀара дуьйцуш берш гора оьхьа, тӀе кхаьчча, бай а беш. Иншалла, тхо карахула, шу ца далам кхоьруш, чохь ца дац бохуш, къамелаш деш, шу Европехь нохчашна угрозаш еш, угрозу убийства шу лелор яц, лелийтар яц. Так, аса кхуьу и къамел дӀакхуьуш ду шуна иччу. ХӀорша, хаза нехан санна, тӀе эшкал боху беш проституткаш ду. Иччу дӀаеана шуна. Ӏайла дӀахӀоттий, и сан къамел бакъ ду дац, нахана хуур ду, и муьлханиг ю аьлча, до шен ваша боху террорист яц, цхьа багахь церг йоцуш, дуьненна а жихӀад кхайкхина йолу. Докка Умаров ю террорист. И ю шуна цу тӀехь цо дӀахӀоттийна фоне. И чу дӀахӀоттий, цо хӀун боху? Иштта. Цхьа а проблема ма яц, боху вай иштта. Муха багахь церг ша, муха балаьтта кхуллур ю вай. Цугахь 20 таг хилий, 100 таг хилий. Иштта ахчанаш вовшах тоьхна, хӀара нохчий демократи юьйцуш берш бай нах вовшах тухур бу вай бохуш, къамелаш деш бу уьш, Европера нахаца, нах ма яцара цаьрца связи юьйцуш. Европера шантрапа яц суьйли хьожа йоху. Цаьрца царна связи юьйцуш. Шуна и къамелаша марха дойр ду боху вай, Дала мукъ лахь. Ас сайна чохь са мел ду, сайга далуш долу зе дийр ду-кх шуна. Ас и чу дӀаяйтина шуна видео. Маршо радио аьлла ду. Хьо чохь бусалба дин дуьйцуш. Хьо кхера ма ву, просто хьо чу кхера ма кхера. Кхера салаваташ доккхуш, а везан кхера. ХӀокхузан ала, и чу дӀаяйтина рамшта, хӀоттий, иза юкъерниг. Массо кхаанний тӀехь догӀун нохчий бай беза бохуш къамелаш деш. Так, и лаххарниг юн цхьа жима углехь миселиг хьаллатий. Шуна хӀара къамелаш марха дойр ду боху, шу муьлхачу пачхьалкхехь елахь, вообще бош хила яц. Шу до КаӀбе чохь, тӀулг Аллахе чохь хачи чу ю, цун чу ю, чуш дӀалечкъина елахь юьтур яц хьо. И къамелаш деш, нохчий бай беза бохуш. Аша байинарш кӀезиг хета шуна проституткаш. Аша белхин наной кӀезиг хета шуна хета, аша чолакх дитан бераш. Аша просто, аша хьо къоман дин зе кӀезиг хеташ дела шу хӀинца и? Ца Ӏеба шу, ца Ӏеби? Давай, хорошо. Это не ваше знамя, это не наше знамя, это ваше знамя, бахара хӀокху нохчийн байракх ягича. До петух яц ша санна йолу. ФСБ мотт бо безаш ву со хӀинца бохуш долу. ТӀехьа ши подростки, ши чоьш тоьхна хиъна Ӏаш. Нохчий бусалба бу бохуш. Это, иза нохчийн байракх ягича, сразу связь, уьш хӀун деш бу до? Утили муха вогӀуш ву кхара, шайн использованный гуц уже гучаьлла гӀаза. Нохчашка дӀанисвай гӀерташ ягош ю и байракх. То есть они говорят, прямо призывают, чтобы вот цу видео тӀехь ю шуна, иза ас йойтур ю шуна. Докку ваша яц. Турция террорист. По-русски шныр. Абу Шланг бац, цо боху, иштта, я хочу, чтобы к ним применили какие-то, шу типа нохчий, шу демократ, шу байракх ягина шуна боху, шайнаг Ӏаржнаг ю боху ма дуй, ну, и хьалаьккхош цхьа а боьрш яц. Диван чу дӀалачкъина ю, яхкай лаьтташ ю, жихӀаде байракх и, Аллахе тӀехь деш-деш долуш. Моё пропитание находится под тенью моего копья бохуш, хила безаш ма бара уьш. А копьё кхарна таӀӀан тӀехьа а ваьллина кефирш. Это, хӀара ю шуна шу копьё аьлла. Это, те под тенью яц, там, в том месте, где нужно находиться, ю шу копьё хӀинца. Это шу и хьалаяккха яхьаш яц цхьаллиг цӀа. Я аша дийр ду ала ца яхь шу, шу и дин чохь дерг дийца ца яхь шу, шу полный ши скорость яьлла, шу нах яц. Это шу. И чохь долу хӀума дуй, и къобал деш лелаш верг таг вац, сан да вала, сан вари да вала, хьенан да вала боху. Таг яц. Наха нах бойуш пропитание яккха езий, нехан зударш наложницаш бан безий, нехан байрашах лайш дан дезий, лайш бохка безий бохуш. Шу цхьаллиг цхьаъ таг яц боху ас цу тӀехь ерг. О, чу ваьлла хьуна. Собар де, суна сов хеза хьо чу ваьлла. Шу кхетий хьо шайга хӀун боху? Алло. Кхеташ дуй шу? И дӀахӀоттий Рамштайн, уьш хӀун дуьйцуш бу, нохчийн къоман дӀахаза ма дезий. А, и ша преступление шу нохчийн къоман тӀехь шу нохчийн къам соучастник деш. Вай иштта типа гӀовш тухуша, и киллершан ахча дӀадолуьйтур ду. И цӀернаш даже кормить бойтур бу шаьш бо нохча. ДӀахӀоттий Рамштайн? ТӀаккха и вукхарна тӀаьхьа а ю шуна цхьаьна тӀехь жӀаьлеш санна гола а йоцуш бай а беза бо Швеце хиъна. Ӏаш ю Ибрагим Бугаев. Хьо Швецехь хӀун деш хӀума ца, суна 80% атеист ю ахь, мудак хьо майралла. Хьо иццал чӀогӀа бусалба хилча. Ицца АллахӀо, пайхамаро-м ца боху хьо бусалба ю. Хьо проститутка ду боху цу ялх аят чохь, пайхамар хьадисехь, хьо вообще шныр ю, лицемер, ты, они неправдивы в своей вере, вообще дӀаяьлла хӀума ю боху. Они не имеют к Аллаху никакого отношения. Это я дам им лютую, хьо къиза цецйоккхур ю боху ша, цигахь харчийша, хӀун деш ю? Нохчий бай а беза бохуш. Шу цхьаллиг цхьаъ таг яц. Это. Шаьш таг боьрша а елахь, шен цӀарах дай ши къамел. Хьай до, хьай фоне сурт ван, нохчашна тӀе ца нохчий иштта. Нохчаш пацан ца беш, хӀокху наха шайн хала хьалкхиъна болу доьзалш буй. Да, со дӀавогӀу. Шайн нохчаш хала кога хӀотто гӀерташ болу доьзалш буй, царна чу зе ца дохуш. Шаьш, шу дацара идеолог, ша толкать деш идеолог. Шу зарплаташ ду, шу муьлхачу пачхьалкхехь гражданствош хуьлу шу, шу хьайогӀуш я полный Россию бух кечбо, политический убежище лой, фамилияш хуьйцу, йоккха хьа а йогӀий. Юха кхидӀа, представь, кхидӀа ездить деш бу кхуш. Ма дер теха, дер шай, дер да. ХӀокху кхин тӀе хӀун боху, а, Тесла? ХӀара хӀинца шаьш кегийна боху, гӀурт буьйцуш берш бац, уьш яй эшаш ю боху. Алло, 29-й. Шу несколько пожизненно хан йохуш террористаш ду шу, кхетий? Вуй, шу нехан доьзалш чу, чуьра нах шен дайн, нанна, шен доьзалхо дуьхьал воккхуш, цуьнга а ца хоттуш, дӀа а оьгӀий, дега, ненга а ма хетта, шу да-нана чан ю шу, аша долу Сирехь движение йолчу, аша бина хьехамаш хезна ма ву со лично. Со цу хенахь, и полный будалай чу а ваьлла долу, пхи-ламаз дийнахь маьждиге а деш леллехь, 100% со огӀун хир вара цига. Вацара, шу проституткаш санна дега-нега ма хаттара. Ас сайн да-нана дац, до того чӀогӀа убедить дина со цигахь хила везаш ву аьлла. ТӀехь зезагаш лестош ву до, поезд тӀехь, Ивано, муха ваккхара, но, поцелуйш хуьлуьйтуш. АллахӀо аьтто бойла бохуш. Но оккхутар вара сайн дега-нега, со иццал убедить балур бара соьга уьш. Со цигахь хила везаш ву аьлла. Дела къинхетам бу, со иццал дӀабедда, короче, ца лела. Дерриг цхьа жима сомненеш ца хилла дуй. Но хӀинца цара шайга хӀокху наха дуьйцуш ду аьлла, ас цхьа хӀума ладоьгӀна ца, хӀинца вогӀу а вон, айса еш шай. Шу шаьл дерриг и чохь лаьтташ ю яздина, и меттахъяьккха йиш яц цхьанний, аша хьайна Ӏийза дахь. Яздина, охьадиллина ду ша дерг. И чохь мел дерг къобалдеш верг таг яц боху аса мила валахь. Нохчийн метте яц и. Рамштайн дӀахӀоттий, хӀаллакдац, чохь вуй те? Ламаш тӀехь дац Тесла хеза? Хеза шуна, хеза шуна. Рамштайн чохь воцчунах тера ву. Суннат, шен суннат ламаз басван хила. ХӀинца ши куьг тӀехула садо, ши куьг дӀахадийна ду хьан доӀанаш дина сайн канал тӀе. ХӀинца Альбурах тӀе, ваха. Чу кхачахь, кхетачу яьккхина. Аллах лучший из хакеров. Да. Из хакерцов. Хакерцов. Они хакерили, и Аллах хакерил. Ну, Аллах лучший из хакерцов. Хакеров. Хакерцов. TikTok латуш яц тховса. Дела гӀац, чӀогӀа юхахь боллуш, и чохь бара ша бо бусалба. Ибрахим, передерживать йо цо, и цундела дукха ю цо цунна. Не, самый кӀал да сарахь, 6 даьлча, 5 даьлча догӀуш ву. ХӀорш до шайн, цхьана Бичуганский чу лелла, короче, бича ваттина цхьана. Лийр юьллу яш хьагуллина ханний, шайн массо а Ӏуьрг уллехь иштта. 3 часа кхийтаги, короче, и ву цунах. С 6 до 12, до часу дика хуьлу уьш. Цул тӀаьхьа уже, короче, салат. Клевать сарахь дика ма ду, цхьа чоп хӀутту хан яцара Тесла, цхьа хи тӀехь цхьа чоп хӀутту хара, цхьа чӀери чоп, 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 чопа тӀехь юуш. Сарахь чӀогӀа, а тӀехь ду, маӀар тӀе дац, нана ца бохуш, чукхоьссича чӀагӀлацало хан ма хуьлу суьйре. И заманаш дӀаяьлла уже хӀинца, они, Ас лаьцна и чоп йолчу юкъ кхоьссича, ас уже цкъа шозза нана кхуьйсу, и марза дойуш, хьожа а кхетийта. Юха тӀехь и боцуш чукхоьссича чӀагӀлацора ас. Да, да, наживки хьожа юьсу цу тӀехь. Ас боху, что и заманаш хьалато дӀадуьйлуш шайн яра, хӀинца всё же и карась очень хитрый пошёл, его надо иштта. Вай, со уже наперёд массо чӀераш даьлла ду-кх со, со маӀар чукхоьссича сразу заблокировать бе аьлла. Уже вперёд дӀакхоьхьуьйтуш, иштта маӀар бу шуна, иштта маӀар бохуш ву шуна, вообще, короче, сразу канал дӀадай. Дела да, хийла заметить, что чувеш, раз я чувеш. Давай, кӀентий, Ӏадик, ассаламу алейкум, хан, Ӏадик йо, мишу, ассаламу алейкум, хан гур ду вай бохуш. Ара, Дела, ара лелхаш, да? Туф, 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 50, 60, так вот, просто чу ца волу. Вот, а Дех салам, ассаламу алейкум, яздеш ма хуьлу иза. Уже раз со чувеш гича, кхо сразу ара тасалуш ву со шуьра, ассаламу алейкум, со сихо со аравала веза бохуш. Шайн балбалайта деш, Ӏаш беш. Ты этот, и никки, и аватари цхьа сменить дай чу вала, да, А, инста, инста, вуй Ӏаршам уже пайден дац, массо а ойга заблокировать ду, и TikTok чу а деш, хӀорш, вуйш, цхьа итт бац, и ца бац, вер, и я TikTok чу бац, короче, со кхета, хӀара ахь сменить дичи пайда бац, цара со полностью и телефонный ИП царний массо а хӀума, хӀинца даже сайн аккаунт цӀе шайга хийцина, вахча чуваллаш ма вац, сайн аккаунта ссылка дӀа а кхоьхьуьйтуш, шайн будулаш юкъахь полный шайн балбалайта деш волу канал цхьаьнга цкъа а со хилла канал чуваллаш вац со. Видео маршо юьйцу со, хьо цигахь хьо гича, уьш чу ца бовлуш, А, всё, всё, всё. А, тховса кхечунца вогӀур ву со. А, цхьа Ӏарбо маттахь цхьа хӀума а язде, не знаю, язде Ӏарбо маттахь. Санни, СМС язош гини уьш, балбалаш, да, да. ХӀума деха, уьш. А, во. Иштта цхьа язде, да, Ӏарбо маттахь, короче, не знаю. И зайди, и Ибрахимом кинотеатр чу хиъна Ӏаш ву хӀара, просто ди вай дуьйна хӀинца догӀу TikTok хьаллати бохуш Ӏаш. Эрс я, а. О, Димун бохуш, кино хьажам ца вон тера. О, Димун, о, Димун, о, Димун, Муслимун. Мел чӀогӀа вайн тешнабехк бина кино ю хаьий, мел на это ислам на Полный подсознание чу йижина, полный, вайн тӀехь крутить подсознание чу йижина дерьмо ю-кх. Пичча а бу. Ша беггам бу. Абсолютно буч бу юха. Гиневан царна тӀе духар дац. Цхьа такой, короче, хӀинца прачечный чуьра хьадаьлла цхьа отутюженный кӀай духарш царна лелаш уьш цига. Пустыня. Бу, то опрятный, мажош ю нисдина. Просто де мож, чётко нисдина, мо коьрта тӀе хьарчийнарг хаза ду. Цхьа коча оьхка хӀумаш. Маж иттахь, кӀай духар просто, ну, цхьа хуьлий цхьа, Белоснежный. Кино. Белоснежный. ХӀаъ, хӀаъ. Во, цхьана войско ду, короче, марш еш под палящим солнцем, цхьа, не знаю, 50 километров я 100 километров дӀабахана уьш. Цхьа иштта, хӀинца хьо оцу ара а ваьлла, цхьа свежий, цхьа, юй, кӀай, шурчап санна кӀай духар дуьхьа, и он такой, цхьа, не знаю. Тесла. ХӀокхара вайга дуьйцуш дерг, жихӀад, и пайхамара, жихӀаде вуьйчу Ӏарш хӀумаш йохар бохуш дийцина хӀокхара. Кино чохь цхьа уьш добрый, цхьа миленький, до, динен цхьа неженкаш гайта, кӀай хӀумаш йохьа, лата муха буьйту, вообще ойла я. ХӀокхара шаьш дуьйцуш ду, пайхамарца Ӏарш духар духар жихӀаде вахаш бохуш. Ну, даже Ӏаьржа ду, то вообще цхьа юкъа, короче, цхьа сказка юкъа просто, говоря, ну, китайский цхьа туьйранаш сказкаш хуьлий, короче, сан сказка в белых таких этих одеждах, белоснежных, белоснежных, шайн съёмочный группехь цара хӀула цхьа караван ма хуьлий церан, прачечный машинаш, визажисташ, хьуна мейкап еш, хьуна и, хӀу олу цунна, тональный крем наложить деш. Вот иштта кечйина нах ма бу уьш. И они так снимают, и так, это такой туьйра, это такой сказка, это вообще сюжет там юьйцур дац иза, это на хадисы ни на что не похоже, это полный сказка. Но свою работу он выполнил. ХӀинца иза ваххабисташа, иза бакъ дац, иштта дац бохуш дуьйцур ду цара, но цо и бина болх ма бу, и это как с Муцараевым, цо Иерусалим бохуш гитара а лекха, масийтта стаг ламаз дай, джихаде вахий, и тӀеховшийра цу тӀе, а потом гитара лакха ца мега аьлла дӀабаьккхина. Но работа-то уже сделана, уже и люди померли, и, хӀу олу цунах, Иерусалим хьаяккха, пошли все, померли. Ну, цхьа юкъа, короче, пропагандистский подлянкаш юкъа уьш. Используют кефирский медиаресурс, чтобы этот, вот в это самое дерьмо тебя завести и там тебя кинуть. Язла, ас хӀинца йовлакх тиллинарг вац. Бакъал бала бала вуй дош, я буьйцу ма кӀай хӀума жи, кӀай йовлакх тиллинарг. Солнце вокруг Земли крутится, баьхнарг вуй цаьрца? Ну, круглосуточно, TikTok чу хойшан, баракаллаху фик бохуш, и нахе ахча, и хӀун балбалай доьшу аьлла, бусалба нах ахчанаш кхоьхьуш. Цхьана буьйсанна, короче, сайн догӀум доцуш, крутить еш, раз аьлла, тӀекхаьчча аса тӀаккха ас и пӀелг уьйш, и Ӏаржа тӀулг бац, и кхуьй, кхин хӀума я цаьрга гӀо язъе еза ца аса. Иза даздо ас, ассаламу Ӏалайкум даздо ас, иди. Раз аьлла, хьал ца воккху аса шо. Цхьа буя чу къиза балбалайта ас. И экран чохь веш, и муьлханиг ву ца хууш, со чохь, экран чохь веш, хьажал. Тесла. И Ой. Яккхийтинарг, ахча далларг и. Башар Асад да ву ца ба. И алавит ву, а какого отношения он к исламу? Башар Асад, Башар Асад да, Башар Асад да, цо вайн СССР контролировать еш ву полностью. Аза и шайл, и дерьмо вайн чу тоху цо вайн дуьйна шайн спланировано да до Афганистан тӀехь шайн спецоперация полная. Не, не, яц, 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 собар дила. Это Израиль яц. Цунна дуьхьал, как бы, вай цхьа мусульманаш ду бохуш, иштта яьккхина, против Израиля яьккхина. СССР оцу хенахь и религиозный хӀумаш юкъа гӀерташ яц. Это была, это, скажем, ну, шайн работа хила бу церан, восточный отдел а хир ю церан, но цхьа по-крупному. И оцу хенахь Афганистанехь и моджахедаш курировать деш берш монархия залива бара, Пакистаний монархия залива, хӀу олу цунах, СССР, наоборот, против коммунистическую эту идеологию толкал. Вот этот партия Баас олуш кхоьллина и яра цара, чтобы Восток, вот этот под Советский Союз контроль, сателлитный государство взять, где они сделали ставку на эту партию Баас. Саддам Хусейна и Асада, Хафиз Асада, Каддафи, это все офицеры из этой партии, вовшах бовза а бовзуш, цхьана училище а яхана, короче, уьш бу, уьш коммунистические партии Баас, цуьнгара нах бу уьш, короче. Они друг друга все хорошо знают, это сотоварищи, типа. Тесла, царна жайл спонсирует, уьш бина СССР юкъаш полный царна дуьхьал настроить, да, потом, западный. Ага, и кино, собар, и кино, а кино потом уже яьккхина ю цара, Израиль, короче, хӀу олу цунах, выиграть, масийтта выиграть а дина, советское оружие пайда боцуш хиъна, египетский вег вац, и Насер, из цо Советский Союз кинуть йина, американцаш дехьа велар из. ХӀара Иордания вега тоже король гӀазкхи кинуть бина. Ну, гӀазкхи, иза Америка, британцаш вара поначалу, короче, иза, короче, на сторону американцев перешёл, цара израилец подписать дина, кхин тӀом бийр бац аьлла. Уьш соьцара. А хӀерш борш буй уже Советский Союз, уже 80-е годы, они решили сделать вот ставку уже не на эту коммунистическую идеологию. Они видят, в Афганистане это работает. Муджахеды с безбожным Советским Союзом борется бохуш. Они это решили и кино яьккхина, шайна ша тоже под это дело подтянуть, короче. Это чисто ихняя, вот этого Хафиза Асада идея. Цо и кино яьккхира, а кхунна и доттагӀа вуй по офицерски училищу, и Ливи Ӏохайна волу. То есть цо «Зелёная книга Каддафи» бохуш, иза свой вариант ислама или религии внедрять деш лелаш вара иза, короче. Юха а Саддам Хусейн, ну, который тоже был партии Баас, тоже этот арабский коммунизм чуетташ лелла волу диктатор хилла цига, Сталин этакий. Цо, он тоже после того, как американцы ему в буре пустыни надавали по башке, тоже решил переключиться на религию. Шен, иза йина цо, йиъ башня йина цо шен оцу Багдаде, по четырём углам, по-моему, маьждиг дуй, и минарет чу. Цу чу шен цӀий дац, и пожертвовать дина шен цӀий царна дазина диъ каран дац. То есть столько, 4 литра крови, что-то там он потратил на это, я не помню точно, потихоньку шен сдавать деш донор санна. И каранаш язйина оцу диъ маьждиг чу иштта Ӏодиллина дара цунна цӀийца язйина диъ каран. Ну, типа, в следующий раз от американцев. То есть, когда вот эта коммунистическая идея Горбачёв веана, она стала сдавать, эти ребята переключились на религиозную карту. Коммунизм, всё, он как бы из моды вышел, Советский Союз, отказаться дира от коммунизма. Восточная Европа обратно христианство дӀачу а тоьхна, Западе дӀатоьхна, дӀаяхара, короче. И момент шу иш, и церан переход шу иш, раньше они контролировали при помощи коммунистической идеи, а теперь они с помощью религии. Вот этот момент, та Хафиз Асадо как бы религиозный карти ставка еш цо яккхийтина кино ю и, короче. Короче, цу чу ца кхачахь, ца каро суна иза. Церан Къуръан тӀера ши сура бен да, ма дац цара признавать деш. Там Кстати, они использовали как бы и сценаристов, и наработки, и аппаратуру, и операторов, и американских актёров, короче, то есть американчин ахча делла йоккхуьйтуш ю цаьрга. И американский знаменитый актёр ву-кх цигахь, греческого происхождения, Энтони Куин олуш. Оцу хенахь чӀогӀа знаменитый ву-кх, он играет там этого. Кстати, кого он там играет? Буто, какой-то Хамза, этого играет он. Хамза. Абу Хамза. А, во, во. И иза вац, и который следил за этими женщинами, которые выходили. А, и Умар бин Хаттаб ву. Ночной охотник. Да, да. Короче, и йоккхуш хенахь, они две версии сняли. В одной эти для арабов, для своих, то есть для сирийцев, там, для ливанцев, в общем, и ерриг Ближний Восток, для своих цигахь актёрш Ӏарбой бу. То есть всех играет этого Хамзу, там Умар, всех играет арабские актёры. И сняли второй вариант, это как бы мировой, это где американские актёры играют там некоторые роли, короче. То есть, но из-за того, что Энтони Куин американский вариант гӀолехь йолу дела, и использовать йина цара. Арабский вообще задвинуть йина, гайтина цара, но он не пошёл, не стал модным. Вообще на видеокассетах распространялась только вот эта версия с американским актёром. И вайна чутуьйхира, кстати. Почему-то нам привезли именно с, нет, с арабскими актёрами версию принесли. Нет, нам принесли с американскими актёрами версию. Тесла хаттар дара вайга. Бехк ма беллалаш шуна, бото оператор на связи, хьадийцахьа, цхьаъ хьалатий бохуш ма вара. И Абу Хамза гена далара, хӀинца ша дистар ду шу, цо нохчий байа беза бохуш, демократический национальный интерес еш бац. Уьш киллерш гулбеш Европехь, вовшах кхета бохуш. Вай цхьа иза организация еза боху террористический Европехь. Кхолла еза. И до. Кху видео ю цо? Ас чу яийтинчарах последний цхьа третий жиманиг юха тӀаккха и важа пӀеранигахь хӀоттаь, цу тӀехь Абу Халид бохуш, Ибрагим Бугаев Швецехь Ӏаш верг ву, полный нах байа беза бохуш. ТӀе кхаьчча-кхаьчча, жӀаьлеш санна нохчий байа бохуш. Первый, иза хӀоттийна Абу Шланг вац турецкий. Террористаш дӀайовзийта еза. Абу, иза яц важа йо. Абу ЦӀамза яра цунна хӀоттаеллина цӀе. Абу ЦӀамза. Хьара юьйцу? Йо, йо. Вежарий, шун хаттар дуй, Абу Хьамза? Ас дийр дара хаттар кху Европера хьалха. Дел дац ма. Абу Хьамза, хӀинца иза, и цӀе ца хаьа суна, цӀе дага ца йолу суна, цхьа яьккхина волу иза, жамаӀат хир ю-кх и, короче, иза саг тӀевала везаш йолу. Кху Европехь хало ма дуй, хьал дац иза, вай вежарий, и тайпа стаг, дин кхетам болуш хир вац, и буьйш волу саг. Иза веддона Ӏедале вала сахьт дац. ТӀаккха иштта стагана тӀевала хало хир ду, тӀаккха цунна хӀун дан дезар ду вай? Бисмиллах, алхьамдулиллах. Делахь, сан ваша, ма проблемаш яц хӀинца, ахь дуьйцуш долу хӀума дуй. Тахана ас юха а ма боху, вай тобанаш хила декъаделла лелаш долу дела, вайн юкъахь я ойхьазлуш, сов йилларна кхунах хуьлуш цхьа а хӀума дац. Ваша, дика шу, ваша, хӀун тахана? По факту, оцу мажлисо полностью дуста а дуьстина динаца решение йина, указание оцу мухабарат чохь болуш болу кегийчу нахана дӀалур ю, иза чекх а йоккхур ю. Йоккхур йоцуш верг оцу орган, мубахарат юкъе хуьлийла а дац. Масала, оцу тобанна ас тӀедиллича, цара ас чекхдаккха дезаш ду. Нагахь санна мажлисан байӀат дина, амиран байӀат дина уьш дӀахӀиттинехь, шайна тӀебиллина болх цара чекхбаккха безаш бу. Хьан вола аьлча, саг хьан вогӀуш вацехь, дӀасаца аьлча, ас дӀасоцуш вацехь, значит, дӀасаца везар ву-кх ас сан агӀор. Это мажлис решит. Со дӀасаццалц стаг ма хила хьо. Ну, или как на него повлиять. Тахана вай иштта осложнять деш дийца цхьа а букъ болуш хӀума ца го-кх суна ас. Куьрти ега мажлис ю сан. Абу Хьамз, и кегий нах, и шайн делла указание чекхъяьккхича, церан семьяш кхаба, цаьрга хьажа тӀелацар ду яц гуламо? Бусалба, вай хьалха ас сайн къамелехь билгал ма даьккхира ас. Оцу мажлис вай хоржуш хуьлехь, оцу комисси юкъехь 20 саг хир ву, оцу мажлис юкъехь 20 саг хир ву, плюс-минус боху ас. Оцу, ну, силовой структура. Мубахабалад. Боху ас. Шелла делахь дош дика хьа ца ало шуьга, цергаш кӀезиг елехь. Масала, плюс-минус 100 саг латта-кх вай хӀинца, сайн хьехарехь, ас иштта хир ю аьлла хета суна иштта комисси чохь берш, мажлис чохь берш, оцу силовой, вай кхуллуш йолу оцу аппарат чохь берш, къади, тӀаккха юха пресс-секретарь, цуьнан помощник, компьютерщик, плюс-минус цхьа 100 саг ву-кх уьш. 100 сага, хӀан-хӀа, шен таро ю, шена дуьхьа са ма гатде бохуш верг, иза ша ду, 100 сага вай тӀаьхьа дисина долчу халкъо, адамо полностью на обеспечение хьаэца везаш ву. Нагахь санна вай. КӀезга буй. Мажлис, иза цхьа термин хӀума ма дац иза, вежарий. Мажлиси самое главное оцу юкъахь болу нехан, цуьнан первое достоинство хӀун хила езаш ю? Ответственность за слова и дела. Цара просто так дӀавале, тахана вайн юкъахь муха ду, дӀа гор вахийта примерно аьлла. Иштта такие указания там не будут. Цигахь шарӀе чу а ваьлла, шарӀо кхел йина, нагахь санна хьан тӀевеана вацахь я сецца вацахь, массо а агӀор дуста а дуьстина. Я цуьнан дӀахьево саг велахь, я дӀахьевора аса, я дӀасацаве аьлла цхьаьнгге примерно сацавойтура аса. Там ша йолу случай примерно предусмотреть дина, крайний мераш цул тӀаьхьа мел хиг яц цигахь. Нагахь санна цхьа крайний мера я езаш йолу. А шо вахи нах указанеш луш а котам. Дийр шурас амар дӀа а делла, цхьана саго цхьа болх бинехь, саг масала баха аса. Хьалоцур аса, чу вуллур аса. Ларъе везар ву, цуьнан семья ларъел цо, аса чуьра араваккха а везар ву. Аса государственная система ма ю вай тахана юьйцург, аса иштта халахӀотто езаш яц. Просто желание вай хилча. Цхьа а кхин кӀоргера хӀума дац. А так просто куьг ластийна дӀавале оцуьнца йистехь а тахана оцу вайн юкъахь муха ду. Иштта хӀуманаш, мажлис кхоьллина, амир хаьржина вай Ӏахойшина цул тӀаьхьа хиг дац. Иза близко допускать дан оьшуш дац. Делах кхера а кхоьруш. Делан дин тӀехь чекхбовлуш болу нах вай дӀахӀиттича, вай да, нана ма буй уьш, по сути. Цара термер долу хӀуманаш, бух боцуш долу хӀуманаш вайна тӀе дохкур дац шу. Цара вай шайн доьзал санна ларбан безаш бу. Цигахь цхьа а вайн кхетам боцу хӀуманаш хуьлийла а дац шу, оцунах ойла а ца оьшу. Со вели. Да, вайн оцу шариӀат дийчи ларбарах цара вай дас-нанас санна дац, Ӏункар оттош, гӀажамаш еш, расстрелаш еш. Делахь ма йойу шу гезари дуй, дика ду шу хиг доцуш. Да, хӀокху ваша хӀоттий данц, Швецехь кхин Ӏар Турцехь ву, Швецехь волчу хӀун боху хьажа, нахана хаза ма еза яра проституткаш хӀун дуьйцуш лелаш. Спецслужбашна хаза деза. ЧӀоьн, муха ара ваккха? Хуьлуш га а ма ца го аса цара, цуьнан чат йолуш. Муха хӀокху дерг те, цу чу вала? Цу чу цо волуьйтур вац, цу чохь цара вистхуьлуьйтур вац цара. Хиллачул тӀаьхьа YouTube чу кхуьссича мин кхин цхьаннах гойтуш хила ма ца хила. Со вон леллах цигахь, цхьа да хьалавоккхуш вац цара, вообще забрена. И важа хӀоттий, Рамштайн? Террорист. Швеция террорист хӀоттий. Бухкхис муха кечбеш, бажан цунна ойла ца шун даже. Иштта Ӏеха а беш, Сири чу ма кхиссина цара. Бейбарс. Буткиев Хьармат хьалатвеш. Даяна. Даяна. Слободайч. Бейбарс. Ой. А шо да? Микрофон дай. Микрофон дай. Микрофон дай. Га, ма ца го наг-нагахь. Делах вай кхоьруш далахь, Бейбарс. Валлахи, биллахи, таллахи, акха царний къамелаш дала, бусалба дин чу аравала кхерам болуш хӀума ду ас хьоьга иштта дӀабоху, предупреждение йоху иза. Сайгара яц хьуна ас иза. Бусалба наха, Ӏелам наха, массара барт хилла дуй, кхарца охьахийша, акха дош дала йиш йоцуш хӀума ду хьуна, кхераме хӀума ду хьуна. Демократи, демократи, Джохар сийсана йолу демократи, вай къомехь йолуш йолу демократи ю, вай динца а, вай нохчаллица а йогӀуш йолу. Джохар Дудаев бусалба а волуш, цунна тӀаьхьа баьхкина болу, кхидӀа хилла болу амираш бусалба а болуш, шайн мечташкахь ду, бусалба паччахь бен хир яц бохуш хьабаьхкина бу, вай къонахий, вай турпалхой, шаьвиг а хӀорш хьан тӀе тойуш бу ца хаьа суна. ХӀокхеран хӀун нохчий буьйцу ца хаьа суна, кхеран гӀуьла а йолуш. ХӀорш 30 саг воцург, муьлш бу нохчийн къоман юкъахь бусалба дин ца дезаш, бусалба динах кхаьчна болу нах, хӀорш леха а лоьхуш, бай безаш ма бу уьш, Дала хӀаллакьхуьлуш барш. ТӀе кхаьчча-кхаьчча дуй. Со велар хьуна дийцам дуккха а дара хӀорш. Динах кхаьчна болу нах, хӀорш леха а лоьхуш, бай безаш ма бу уьш, Дала хӀаллакьхуьлуш барш. ТӀе кхаьчча-кхаьчча дуй. Со велар хьуна дийцам дуккха а дара хӀорш дуй. ИншааллахӀ, Дала мукъалахь дуй, шуна тӀехь беш болх бу шуна, шу выявлять деш дуй, иншааллахӀ, шу каре а еана, дӀагора йогӀур ю шу, жӀаьлеш шаьш ма яра йолу боьхамаш. А шу дац моьтту тхуна выявлять деш? Хьайн дегӀан декхар. Шу дац моьтту тхуна выявлять деш? Аша выявлять дина, аша шайн хигга дина дуй, грамм дуй шуна. Да, спецслужбаш дӀалуш ю грамм, 2 грамм, вай хьовсур ду, Ибрагим Бугаев, мы посмотрим. Вац. Шун Аллахьи наказание хир ю шун тхан куьйгахула. Со тхайн куьйгахула и ца хилар. ДӀаделла ву-кх со шу Аллахьан тӀера. Дуй шун и наказание ца хилар кхуьйсуш. Момент юхалиста, и момент юхалиста. Правление гой шун, ла нохчий, ла долаш, и ю шун церан правление. Иштта насилие. Или хир ю шун. Спасибо, Сергей. Вай тӀехь кхуьуш ма вац со кху. Абу Халид, хьо велан? Пока, оксо. Баркалла. Баркалла, Дела реза хила боху, нохчий байа безаш ю бохуш волу пидорас яц цуьнга. Баркалла, Дела реза хила боху хӀокхо. ХӀокху Ӏийсан йолу хант ду аьллера ас. Собар де, ярагӀа эр ду ахь, собар де. ХӀара шаьш нохчий бу бохуш хӀуманаш юй. ХӀора цкъа цкъа нохчийн къоман эшча хилла, я тахана йолуш, я хир йолуш хӀуманаш яц. Нохчийчоь пачхьалкх ян дӀахӀотто къонахий беза, бусалба дин лелош воцург къонахий хилла а вац. Цхьа сонта нах хилла, и тӀемаш долчу хенахь гина и сонта наха динца аьттехьа боцучара хӀумма а ца йиний. Ша дин ца лелош волчо, дин ца лелош бохург хӀун ду, ламаз ца деш волчара, ша бусалба вац олуш цхьа да вацара. Бусалба динах хьаса боцу стаг цкъа цкъа оцу тӀамна я мостагӀчунна дуьхьал юьстах веана, юххе веана вац. И хьалха цхьа 500-600 шо хьалха хилла болу къонахий цхьана динехь ду шаьш бохуш, цхьана Дела цхьаъ веш ду шаьш бохуш бан хилий, харц динехь хилла. Ткъа хӀара хӀуманаш, хӀокхеран цхьа а Дела шайн, Дела мила ву ца хьакхарна, хӀокхеран Дела иблис ду. Цундела хӀорш питане, боьхалла яздан бен пайдина хӀуманаш яц. Бейбарс, хьоьга оцу Абу-Халида аьлларг хаттар ду сан. ХӀорш включить беш, хӀорш охьаховшора хьан доккха гӀалат ду. ХӀунда аьлча хӀумма йоцу хӀуманаш юй, цхьа хӀума лелийна болу нахаций, бусалба нахаций, Бен, истепан бу бала царна. О, ма ена, яла хьай май. Иза цхьа юххе текхош, цхьа бер муха даладора баккхийчарна юххе охьаховшо. Цул а гена яха езаш хӀуманаш ю хӀара хӀуманаш. ЖӀаьлеш санна хӀуьлла арахьийта езаш ю, юьстах яха езаш ю. ХӀорш чу а хьийзош къамелаш дан, хьан доккха гӀалат ду хаза санна. Сан кхин ийсо шо хӀума дац шуна. ХӀорш шаьш къамелаш ечарна боьхалла юьйцуш ши, цхьа стихамаш охьаховшийна, цара юкъа лелхаш хӀуманаш юьйцуш ши. ТӀаккха я цхьаллиг цхьана стагца лерам боцуш, я Делан динца, я дин лелош волчуьнца, хӀуьлла керстаний бу, бусалба дин лелош болчаьрца лерам. ХӀокхеран цхьаьнца а бац лерам, хӀорш хӀумма а яц, хӀорш боьхаллаш ю. Боьхамаш хила сан боьхаллаш ю. ХӀорш Абу-Халид, ма-баххара, оцу нахаца хӀокхара буьйцуш болу нах чу буй, цара леха а лоьхуш, мезий санна йоьалгӀа хӀуманаш ю, цхьалле хӀуманна юккъе я гучуевлла йолуш, я евллачу хӀума дийр долуш хӀуманаш яц, хӀорш цхьаьна, хӀуьлла цхьаьна боьха, уггар боьхачара лелош хӀуманаш ю хӀорш. ХӀокхеран хьалха даьлла иблис, цара иштта цхьа юккъера хӀуманаш хьа а кхуьйсуш, хӀара ала, хӀара ду шуна царна жоп дала ца хууш стаг бохуш, цхьацца хӀуманаш хьа а лецуш, и юкъале кхуьйсуш ю, и иблис охьа а хиъна, иблис кӀорга уьш юьйцуш ю. ХӀара хӀуманаш царна цунна тӀаьхьахӀоьттина лелаш ю. ХӀара боьхаллаш дукха ма ю дуьнен чохь. Дукха берш, кӀезиг берш. Уггар дара кхакхера шайн ницкъ хила, таро хила, шайн де хила хӀокхара хӀун дийр дара? ХӀокхара цхьа да дийна вуьтур вацара. Динах долу ца хьасадерг вуй, валлахӀи, биллахӀи, вуьтур вацара хӀокхара дийна цхьаъ, хӀунда аьлча Дала бийцина боху аша, шун даг чуьра боьхалла юй, бусалба дин ца дезар, бусалба нах ца безар. ХӀорш цхьа хенан заманехь юха-юха юкъаюьйсуш хӀуманаш ма яра. Цундела хӀара чат юххениг ю бохуш, хӀокхергара, хӀокхеран мнение яц, хӀорш хӀумма а яц. ХӀорш хьуьлле Ӏелас ягайна хӀуманаш муха ю, царел боьха хӀуманаш ю хӀорш. Цундела хӀокхаьрца къамелаш кхиниг дай, цхьа а кхийха ца оьшу. Кха са кхоьхучохь дийца а баха хӀума дац шуна, сан просто насихьат ду, чат дӀа а, дӀа араяххе маршалла шуьга. Со вели шуна, со дӀа ара волуш. Шаьш бохучун тӀе ца баьхкича, нахала бохуш, хӀорш Делан мостагӀий бу бохуш, хӀорш вай къоман мостагӀий бу бохуш, шу кхин сан метташ запись тахана ю, и буй хууш Делан мостагӀий, цара йийца ца юьйцуш хӀума шаьц, хьуна гина хӀуьйкъа ца гойла а дац, оцу интернет ягийла тагана ца гойла. Церан уьш муьлш бу хаьа, басха хьуна хаьа уьш муьлш бу. ЦӀераш билгала бохуш, уьш нахала баьхна, уьш чу кхиссина хӀума бац аьлла хета. В том числе тахана а яц, Рубатин цхьа а уголовный дело а дац, цхьа а хӀума дац, ничего подобного нету. И хӀума просто хьан довза ала, ца довза, ца довза ала. Деша, мутӀаллимаш, со санна мутӀаллимаш юкъахь тхан къамелаш хилла, и нах муха совцур бара вай? Дешанчу нахана юкъахь къамел хӀинца а дай, дӀадоьдуш вопрос, болезненный вопрос ду и доьдуш дерг а. Царна тӀаьхьа лаьтташ долуш долу Ӏедал дуй те бохуш, ойла еш ду цхьана специально цхьана дуьйцучу. Вай аренца болуш волу, вай дина агӀора, политика агӀора вай бехдан гӀерташ, къамелаш деш, тӀехь болх беш, уьш шаьш бу. Оцара деш долу, субханаллах, инзаре чӀогӀа кхераме хӀумаш ду цара дуьйцуш долу. Уьш Саьлан Закаевн юххехь лаьттина нах буй хууш ма ву, вуй? Уьш 15 долгих лет. Уьш царна уллехь литтана хиллехь, тахана царна уллехь лаьтташ, цара шен уллехь хилла ма баций уьш, Закаевн уллехь ма баций уьш. Оцу интернет чохь волу и прокурор вуй, виртуальный. Цуьнан уголовное дело дац, хала дан дезаш ма дац, 5 минут там только надо дело состряпать. И хӀунда дац аьлла типа. Делахь дан деза царна тӀаккха уголовное дело подряд поголовно, уголовное хьадийла дан деза царна. ТӀаккха оперативно хӀума деш, Ӏедал ма дуй, я тӀаккха, Басхан, тахана оперативно чекхдаккха йиш йолуш юй вай? Тахана кхана чекхдаккха йиш юй хьан? Цара беш болуш болу балхана дешанчу нахана юкъахь царна как отвечать оцу нахана, уьш муха царна, уьш жоьпе эзо, царна хьехам бан, я церан баккхий нах, церан цхьа оцунах лаьцна, хьуна юкъахь масийтта юкъахь къамелаш хилла, хӀинца дӀадоьцу вай къамелаш. ХӀунда аьлча цара юха-юха, цхьацца, юха-юха дийца а дуьйцуш, и лаьтташ ду, юха калла а дуьллуш. Уьш Басхан, телефон дӀа а тоьхна, Ахьмадига срочно прокуратура поднять йина, тахана дона, и чу тоха йиш йолуш юй база. Цхьа хан оьшуш хӀума ма дац. ХӀунда аьлча чӀогӀа важно хӀума ду-кх и. Иза цаьрга шайга хатта деза, Дала мукъ лахь. Вай, со бакъдерг аьлча, со цуьнан уллера, шен уллера непосредственно шен правительство, шен официально шайн ответственность йолуш болу, болх беш болчу нахе дӀакхачийта деза къамел. ТӀаккха дӀа а кхачийна, вай вовшах кхетий цхьа жамӀ дан аьтто буй вай, э, Албарас? Иштта бусалба динах сагатдеш вуй вай гуш ма ду, оперативная информация хьоьга дӀаяхьа. Хьо цу ман чӀогӀа сихо цхьа каде йолчу тӀе кхаьлла а гуш ма вуй тхуна. Жигара дакъа лоцуш. Там болу, Юха вай вовшах кхетий, хӀума тӀелаца аьтто буй а чекхдаккха? Дера, цаьрга цхьаъ дойтур ду аьлла, сан цхьана цхьа хӀума Басхани, мотто болуш вац? Шайн коьртаца болх беш, шайн болх беш нах бу. Со сайн коьртаца болх беш ву, иншаллах. Ну, суна лозаме, Ӏеткъаме ду, цара бусалба динан дуьйцуш дерг а, нохчийн маттахь а дуьйцуш ду, юха цхьацца гӀазкхийн маттахь а дуьйцуш, церан голосаш а дуьйцуш, церан голосаш, и голосаш тодеш, юха шен непосредственно шен собственный голос цӀийний, цхьаццунна хьахазийтина, муьлш бу цхьаццунна, царна тӀехь къахьоьгуш, ладоьгӀуш Ӏаш вежарий бу оцунна тӀехь, иншаллах. Бакъволу баса бехар дара со, хьайга и муваххьиди, кхидӀа болу вежарий ду, хӀинца сайниг чу кхуссур ма ю, аша царна локаци ялай, данныйш хьагулъеш ду шу. Оцу кӀентий донаш къайла еш ма бац, данныйш хьа а гулйийти, хьайга хьа а тасти, срочно уголовное дело дайта уьш. ХӀунда аьлча и Аллахьан тӀе кхийча бу и нах. Вай кхолли Аллахьан тӀе кхийча бу, массо а хӀума дитина, мел Ичкери йитина, оцу наха дара цхьа йист яккха еш. И Делан кӀентий, чохь 143 стаг ву, да, Делан де, хьуна а гӀо дийр дара, ас лично хьуна дӀакхуссур информаци. Кхана Ӏуьйрина хӀинца уже выходнойш дӀадовлуш ду, Новый год кӀел багӀале дуй, да, чу а кхиссина, цӀераш, фамилиш, церан скриншот, Facebook чу хӀара нах, Делан мостагӀий бу хӀара нах, Ичкерин мостагӀий бу хӀара нах аьлла, Закаеван луьйш а бу в том числе. Дай вай, хӀара бакъдерг аьлча, хӀинца вай шу охьайиллинчул тӀаьхьа муьлххачо а суна иштта личка чу хьаяйтча, вай дешанчу наха вопрос юкъа чу а дуьллур ду, иншаллах. ХӀокхунна цхьа агӀора, уьш Австри чохь дукхаберш, цхьаберш Австрехь болчух тера ду, цхьаберш Германехь болчух тера ду. Буй уьш, иштта Иштта, Басхан, иштта чу а диллина кхиссиний, оцу Жамбулатери, церан накъостий, и фамилиш уьш чу, иштта Ӏелина вовшах чу а диллина, дага а бевлла, тӀаккха чу кхиссиний уьш прокуратуре. Цхьана цхьа хӀума дац, прокуратура соьца, прокуратура болх беш яц, прокуратура шаьш болх беш бу. Вай динаца долуш долу хӀума вежаршна юкъа дуьллуш ду, оцу вежарш олуш ду вай. Со правительствехь цхьа дош аьлла, цхьана меттехь цхьа указ я приказ, цхьа хӀума тоьхна болх беш вац цаьрца. Со бина волу ву, айса беш болчу меттехь со накъосталлана вай цхьа Ӏели кхойкхуш, къахьоьгуш стаг ву, я цхьана цхьаммо. Айса со вочу меттехь, вогӀучу меттехь, айса сайн киснара ахча ду, дӀа а гучу хьа а вогӀуш. Иштта Ӏаш ву. Оцу нахана юкъахь барт хилчи, хаза хета, иншаллах, уьш къаьстина болчу хенахь хала хета, массарна болуш болу лазам бу, нах кӀадбелла. Рамзан, цхьа хӀума ала, бакъволу хӀинца уггар важно хӀума оцу нахаца йистехкар хета, оцу нахаца уггар хьалха вай къомо, Йистяккхар уггар важный хета-кх суна тахана. Вай мел деш хӀуманна массо нахал хьал бусулба динах дуьш, бусулба динах дуьш, уггаре доккха мункар ду-кх вай сацо деш. Уьш уггаре хьал сацо деш. ХӀунда аьлча Дела реза хуьлда шуна, вежарий, со кхетта да ма, юха вай вовшах кхетий, цунах цхьа йист яр яр хета суна, Алла реза хуьлда шуна. Уьш вай, да, тахана единственный царна тӀехь лаьтташ берш муьлш бу? Уьш, царна морда уьш токху беш берш, царна тӀехь лаьтташ берш муьлш бу? Иза ца хаьа вайна бакъдерг аьлча. Тхо долчу тхайн ницкъехь цхьаъ велахьара, масала, оха цхьа реакци йийр яра царна. Генахь хилчи тхан царна цхьа яра реакци. Кхуза тхо долчу кхетахь хилча. Цкъа а вац суна, ас хаьттина. Со хаьттина, Рамзан. Собар де цхьа минот. Рамзан, Стамбулчу буьйцу нах бац, цул вай тахана, Къуръан дагош буй, пайхамар сий тӀе кхийдаш буй бохуш, и хӀума дуьйцучохь дац, вай хьал хьагучу серлонехь. Церан фитана, церан боьхалла вай къоман тӀе цара йоккхуьйтуш йолу вон цӀе. И вай гуш ду, тӀаккха аса Швецехь вовшахкхеттачу хенахь Айдаре дийцаре диллира-кх и хӀума. ДагадогӀий хьуна, Ахьмаде и къамел дина цу чохь хьо а вара-кх. Ну да, да, вопрос. Просто дальше Ахмед Закаев бо мудак ю шуна цу чохь. Да, уьш выявлять бина, даже цхьаъ ши цӀе цул тӀаьхьа йийцар ма яц хьуна цара. Уьш муьлш бу хаьа аьлла элар ма яц. ЦӀераш йийцинарш со вара, цӀераш йийцинарш со вара, уьш ас поименно дӀабийцира, тӀаккха цо мераш принять йийр ю элира. Таханалца хьан гучудаьлла хӀума дац, церан зулам бакъдерг дийца, самсталь доьдуш ду. Царна я прокуроро йина цхьа а реакци яц, цигахь самавелира, и съездича самавелира, Аллахьан тӀе буьхтан деш, Аллахьах кхаьчча, пайхамарх кхаьчча, нохчийн мотт буьйцуш, тахана малхан Ӏибадат деш ду шаьш бохуш, дӀа а кхайкхина шайн демократический парти кхоьллина, вай къомах бу бохуш, нах цул а доккха зулам, цул доккха Аллахь бидагӀ дуй, суьйли цӀог малхан Ӏибадат деш ду. Цхьаъ таг яц шу. Тахана дешна хьо, мелла а ву, кхайкхам беш вуш тахана хезаш ву. Эцми дерг хӀун ду, хьан дашо делахь, эцми дерг хӀун ду, Ичкери цӀарах кхайкхуш ду цара лелаш, дийцича Ичкери ю. Дера ду, Ичкери цӀарах ду, тӀаккха вай нохчийн къоман цӀарах ду, нохчий Аллах, нохчий Дела, шай вай нохчий отдельно Дела ву боху цара, тӀаккха Аллах къобал веш вац уьш тӀаккха. И хӀума сацо дезар, ша болу Ӏелам нах, ша волу правительсках верг, меттах а ваьлла дуй, хӀара хӀума вайна ца сацадахь, яра эхь ду, цунах доккха зулам хила мега, цунах зулам хила мега аьлла, ца тешаш ю, цхьана саг тахана дӀа а вахана царна, Францехь дина долу цхьа хӀума дахь, тӀаккха юха кхана лам юха царна баркаллаш баха а дезар ду вай, юха и оха тхо дан гӀерташ дацара, и нийса ца дина бохуш, юха оправдываться дечул, и зулам хӀинццехь сацадича гӀолехь дац тахана. Дела гена бовлий сацам бе. Аслан, вам ответишь, Игорь, Аслан, вот прокурор. Так, получается, Францехь диннарг дан деза царна бохуш къамелаш дина-кх аша, дина, Ибрагим Бугаев? И Францехь диннарг дан деза царна бохуш къамелаш дина-кх аша тӀаккха, чу чохь Закаев волчу. Со нийса хетий, Ибрагим Бугаев? И Францехь диннарг дан деза царна бохуш къамелаш дина-кх аша вовшах а кхетта Швецехь. Закаев бо мудак, хӀара сатуьйнера хьо, шу гӀо кхин а ю шу цигахь, Кутаев ю шуна цигахь, 12 апостолов, 13-й Кутаев ву шуна цигахь хилларг. ХӀара петушкиш вовшах а кхетта, тӀуьцер Абушланг буй турецкий, цо дуьйцург дийцина шуна цаьрца цигахь вовшах а кхетта, мераш принять йийр ю, фамилияш йийцар, цӀераш йийцар. Копейкаш йийцарий аша? Церан хьадаийта дезаш долу ахча дийцарий аша? Ой, это, дери, дери, дери. И шун, и шадолу къамел мара дер ду, да. Царна тӀехьа хӀун до, тхуна тӀехьа хӀун до хьажа лууш вара йо, сатуьйнера. Ту Франция, сатуьйнера грёбаный. Яхкел суьйли. Тхуна тӀехьа бакъдерг ду, Европа мел долу Ӏедал ду. Хьан сомнение йий? Цхьа шаг еш, цхьа хӀо деш. Еш, тхуна тӀехьа хӀун ду хьо хьовсур ду шу, хьан хаа лууш дац шу чохь. Уьш токху беш бе, тхо токху беш дерг бакъдерг ду. Тхо къоман тӀехьа аша латтош йолу хӀара харцо йий, И йийца бакъдерг ду-кх тхуна тӀехьара, шуьга ца лелийта, аьрдой ду, уже хьеха мерахча, мичча вахчи, дӀалечкъичи, лаьтта вахчи, аша вуьтуш вац. Аша со дӀалечкъина витар, сан доьзал ца буй. Мо тӀехь воцург вен везий, нохчи воцург, бусалба воцург нохчи ваций, хӀунда аьлча стаг ваций бохуш. Это, аша дуьтуш-м дац, дӀалоьцучи, дӀадохчи цу махка. Ша цхьа а сацавеца аьлла, шега цхьа а, ша хӀокху любой чо ца олу, селхана дийцинарг, тахана хьо варий аьлча, со вац, ас ца аьлла, ас цхьа а сацавеца аьлла, ас цхьа а сацалур вац соьга. Цхьаъ стаг ма яц чу. Дело состряпать де бахарий цо. Иштта по шариату, иштта состряпать деш ду иза, дуй? Но цхьаъ дерг ма ду кхеран шариат, цхьаъ муха хуьлу? Цо цӀе кхуллуш гира хьуна, цхьа малхан поклоняться деш ду шаьш аьлла. Аьлла а вари, де цӀенна а хьан дахкаделла суьйли цӀоган кӀел сеттийла. Это яхкелла суьйли хьо ма яра йолу. Это дера ца аьлла, деш хилчи шух эхь ду тӀулган мотт хьоьхуш Ӏаш йолу. Малх-м дуьйхьна пайда беш бара, малх ца хилча-м иш, цунна-м ламаз дичи эхь дацара малхан. Дера дац, ткъа малх ца хилча хьо дуьнен тӀехь цхьа хьо цхьа живой хӀума хир йолуш яц. Цунна-м дан дезаш ду ламаз, иза-м хастам бу хьуна везан Дела, хӀара малх хьалаболуьйтуш волу аьлла, цу АллахӀа дечул а цунна ламаз дар гӀоли ю. Шу тӀулг бац АллахӀ до, Каабе. Ӏарбаш тӀе шайла ваканеш хьоькхуш лелийна болу. КӀелонаш, са кӀело, зударий хӀун яа динаш. Шу тахана йогӀа цу мотт хьоькхуш, шу ахча а луш, дебилаш. Малхан Ӏибадат муха до хууш, цхьа вуй кху чохь, хӀун деш деза. Ламаз а муха дийр малхан до, сигалахь болу малхан поклоняться муха до. Дебил, Ибрагим Бугаев, поклоняться как раз таки лаьттахь йолу хӀума, цунна бен ца йолу поклон. Сигалахь йолу хӀума, цунна цхьанний поклон йолуш яц, дебилок ма яра йолу. Поклоняться тому, что стоит перед тобой. Дебилок. فبالله كم تستطب القروح ويبرأ Вот и он поклонение, тӀулган. Шлакоблок, я, шлакоблок, тӀе мотт хьоькхуш. Шлакоблок ша, нин Аллахе базийш бун, главный бун. Вот и юкъ поклонение, тӀулг, шу дукха тӀулгашан поклоняться деш. ТӀу яхьаш тӀулг бу шу пасунни. Поклоняться деш, бег тӀулг бу шу тӀе куьйг вач, къиношан гечдеш. Иблис тӀулгах ду шу, цунах кхоъ хилла шу каким-то образом. Цунна дечдеш тӀулгаш ду шу. Шу юкъ тӀулгаши поклонник, тӀулга поклонник, грёбаный. Помни, что тебе нужно вытираться тремя камнями, но не вытирайся костями и испражнениями. Это пища джиннов. Хаза хьожа йогӀуш хилла хӀара цара. Рознаш хьожа йогӀуш хилла бах, пайхамар. Рознаш дууш хилла те. ДӀадаьхна долу хьадис чохь 100% цара и миччанхьа охьахууш хилларг вац, цунна и движение дӀаюуш хилла аьлча, цецвер вац цу чохь и хилча дӀадаьхнаш дуй. ХӀунда аьлча цунна мача а, кхара мийлан, цунна шечаш до буда а яхкелла гӀучура цо хи эцна, ламаз лета а леташ, хуьйшуш ламаз эцна хи. Это 100% уверен ву, дӀадаьхначарна чохь, цо дӀателларг дӀабууш, дӀасахьоькхуш, къийсалуш, тӀе бетталуш, цо тоьлуш берг цара розанаш хьожа бо, дӀабууш хилла, цецвер вац цо хьадис чохь. Зо чу буьйлучара пайхамаре дуьхьа хӀуъу дийр дара шаьш, стаг вуьйр вара шаьш, хӀунда аьлча и хаттар дийр ду, цуьнца иза пайхамарс тӀехь бид дӀабуур бара, я АллахӀ, бакъдерг дийца. Корта не, цунна тӀехула, не, корта боккхуш волу стага 100% цо тӀехь бид дӀабаа реза хила везаш ма ву, иштта дукха веза везаш ву-кх. Суна-м хета. И Альзут достоверный хилла аьлла хаьа хьуна цара хӀун лелор дара. Да. Цуьнан мача цара мелиний хаьа вайна, цуьнан шеташ цара йиъний хаьа вайна, хьадисашкахь ваделла ду-кх. ТӀаккха цо ламаз яц, бу дакъа цхьа яхкера, маха чу хӀуманаш жӀаьлеш, цицигаш доцу зударий хӀун аьлла деш. Ша описание, он вода ничего не загрязняет. Шу чуьра ламаз оьцуш, маца оьцуш хила маца хой, короче, постоянно яьлла йоцуш хила котам. Ну, оьцуьйту вай цуьнан, и хи къуьйсуш. ТӀаккха и важа, единственное, миччанхьа охьабуьллуш хилча, цхьамма дӀахьуш хила хир бу-кх и ӀоштагӀа цо. Ца яьккхина, цундела хӀокхо телларг хӀокхара охьабожа буьтуш цо хӀун до ӀоштагӀа? И шен уьйтӀа, каждый раз шен уьйтӀа телча, гуллур ма буй цигахь, бала, цхьа кепара хьожа йогӀур ма ю цигахь. Значит, соответственно, стопроцентно кхара дӀахьуш хилла цо, мичча телча, цхьана я дӀабиллинехь, я дӀабиънехь. А вуьшта шен хӀора дийнахь ара а волуш, шен гондахь фугаш шех волавелча, хьожан и чохь а Ӏалур ма вац палатки чохь. Это ж вывод тут что? Значит, и ара охьабуьллуш ву, хӀинца ас дӀабуур бу бохуш, иза ларбеш, иштта святой бора, кал, святой кал пророка. А вуьшта муха хуьлу? ХьоштагӀа я яц, просто ойла миччанхьа дӀатуьйху. И тӀаккха кхин хуьлийла ма дац, ас дукха ойла йина цунна. Обычно не смотревший по сторонам. Вышел, чуьра араваьлла вуй. А хӀокхара хӀун, ахь хӀун дийр дара пустыня дӀавоьдуш хӀун аьлла? А яза, мудак, цхьа а дӀавоьдуш дац цигахь, вышел. Чуьра араваьлла боху. ДӀасаоьхуш, охьахуу боху миччанхьа. Хьуна тахана санна ур машен, цхьа движение, представлять ма ю, и ма ю, палатка ма ю тоьхна. Ну, да, цӀоканаш, моканаш, эмкалаш, массо а гӀовш да, цхьа хӀинца иза ю. ХӀокхара цхьа замкаш чохь, цхьа хаза Ӏаш, шайн дайшка санна, цхьа бовш йолуш нах представлять бо ма вац. Шу дайшна бацарш базар, шу суьйле яц цо чу лелаш йолу. Шу ю иза яхкелла хӀумаш. Нету? Хьаеана импери кӀелахь Ӏийна. Цара аьлла, тоьли чохь Ӏаш, миччанхьа Ӏаш. Просто ойла ма еза цигахь, ара а ваьлла, миччанхьа охьаюьллуш йолчу фугаса, цхьамма дӀаяккха ца еза. Хьо цигахь уборщикаш бу, бац. Норш бу тӀе Ӏахийтина, цо дӀателла, шайга дӀаюьйш буьйбалла езаш. Акхарой грёбаный. Хьуна цигахь разъяснить ма дина, джинаш даар ду баха. А, цара дӀабуу бохуш, вукхайга дӀабуучу, жинашиг ца кхочуш ву, вай бусалба вежарш дӀабууш хилар буй, асхьабаш, сахьаб, гонда, ша уггар чӀогӀа преданный ву моттуьйту, да, зарас, да, цхьа къурд бан ца беш, дӀа чу кхуьйсуш. Ортна, снигер санна ца хуьлу. ВогӀун зударий мича буй, иншалла, представь, просто ойла еш. Тахана вайна уггар святой кешнаш, тхо дуьнен дац, шаьш санна святой хир дац бохуш, тхо кешнаш да, цунна хьалха. А представь, хӀора буьйсанна, цигахь ду шуна обычно жёны, Айша передаёт, хьадис ду шуна, 146-й хьадис, суна дагахь Ӏемаш лаьттара дина, 13-я глава, выход по большой нужде женщин из дома. Шу чохь пайхамаре зударий Ӏайша ю, хьадис ду, что я Бухари ду шуна. Обычно для удовлетворения большой нужды жёны пророка выходили на Аль-Манаси, огромное обширное место близ кладбища Аль-Баки в Медине, и ю шуна уггар деза кешнаш. Так сразу вай ночной охотник ву боху. Умар говорил пророку, просто ойла еш, хӀокхара Аллахо пайхамаро тӀе а вахийтина боху, хилча бу хьаяккха. Заставляй своих жён носить покрывало. Однако пророк, посланник Аллаха, не делал этого. Вообще тохал, да. Берзан цӀена ара а бовлий, кешнаш хьалха бех болу буьйцуш хилла пайхамар, ша зуда обычно. Однажды, хӀокхо хӀун дина, Умар, засада. Умар, однажды Сауда бинт Зам, которая была высокая женщина, вышла из дома. Просто дагахь хаьа суна, уже цхьанне тӀе ца хьаьжча дезаш лоху со, бусалба дин. Хьафиз лоху со. Однажды жена, Сауда бинт Зам, которая была высокая женщина, вышла из дома. И Умар обратился к ней, сказал, хӀун аьлла: «Поистине, мы узнали тебя, о Сауда!» Ма бай, то есть мы, Бог, ша вац, кхин бу кхунца. Представь, де, фугас йолуш йолу пайхамар зуда яц, ерзина цӀена хи Ӏад. Цуьнга мохь бетташ Ӏумар ву-кх. Начальник охраны вац пайхамаран, любойчуьнга корта баккхий цуьнга бохуш лелаш. И ву-кх шен приход тухуш пайхамаран зудчунах. Кхин а нах бу кхуьнца, мы узнали тебя. Он сделал это, боху, шайн хьа а даьлла, и чохь хьовса, хӀара духар юкъадаьккхинарг Ӏумар ву шуна, цхьа АллахӀ вац шуна, цхьа пайхамар вац шуна. Он сделал это, желая, чтоб было ниспослано откровение о необходимости ношения покрывала. И Аллах действительно ниспослал такой аят, боху. Просто ойла еш цунна. Оказывается, Умарик, ночной охотник, грёбаный насильник, маньяк, убийца, террорист, это, мог заставить Аллаха без участия пророка, шантажируя женщин, жён пророка, которые выходят, фугасы ставят близ кладбища, уггар дезкашнаш хьалха фугас йолу буьйцуш бу, шантажируя их, Аллаха заставил прислать аят. Прикиньте, Умар. ХӀара хӀун ю, хӀара вообще, хӀара хӀун ю, аша тхо дийцина? Как Умар мог заставить Аллаха прислать аят? Шу вообще коьртана дика шу, придуркаш? ХӀара Делера ду бохуш, муха лелар ву? Битта лело пайхамаре зудчуьнга мохь биттина тхуна хьо веза, ерзан цӀена ю шуна, абсолютно голый. Аллах вац и цуьнга аят даьлла, дон шантаж, через шантаж. ХӀара бусалба дин ма ду, уьш шантаж ма е шайга, вовшийн шантажировать беш. Хьо иштта ву, яра иштта вац, хьо иштта ца теша, хьо хӀун муш пушик йий. Иштта через шантаж тӀедуьллуш ма ду. И духар ду аса шантаж чу. Типа хӀун динг, коьртахь йолу. Дела возалора ас, сан доьзалхочуьнга, сан хӀусамнега, сан йишига, цхьа коьртахь йовлакх даьций, и хӀун динг, стаг валахьара, йовлакх и къамел сайн хазахь. Ас просто шадолу чо морцар бу, кхака цӀа чо бер бу. И хӀун къамелаш ю аш еш бу? Шу вообще муьлш ю? ТӀаккха аша хьадийцахь, тхо дайша тегрица вакх. Шайн йоӀ маре йогӀалц, шу цӀийндас коьрта тила алц, йовлакх ца ле, тхо дайша тегрица хилла боху аш? Шу кхиъна йолу, шу дайша яц тегри, шу Ӏумар яц стаг, хӀара духар юкъадаьккхина йолу. Шу пайхамар яц стаг, шен зударий берзан цӀена кешнаш хьа битта яхийтина йолу. Это, шу вообще цхьа яц боху ас стаг. Шу хӀара дин даийтина Аллахьан тӀера, цо яийтина иза педофил тӀера, шун тӀера полностью дӀаделла ву-кх со. Дала мукъ лахь, Дела шен дуьхьа. Дог цӀена, дог теш ву-кх со шун тӀера, иштта дӀадала деза со. И йовлакх дуй аша до, повседневно леладойтуш долу, траур дуй, шу движение яц хӀара. Эцо нийса аьлла лерара. Мила ва, Ататюрк ва. Одеяние, проститутки аьлла, цо бе ас ца боху, вай зудчун, со царна шаьш гӀунда лелош ю, царна, ну, хӀара цу хенахь лелийна ши, цу хенахь ю, уьш-м хилла шадерг проститутка. Шу мать правоверная, мамка яц, шу Ӏайшат хилла проститутка. Это аша до тхо духе тоьхна болу тхо наной проституткаш ду ма боху шу пайхамар вай. Юхадерзош шу со, чуьра оьцуш шу со. Шу пайхамар бо мудах бо тхо наношна, тхо дайшна дийцинарг дуй, сан ала йиш ю. Шу мамка яц шу, мать правоверная, бусалбанех нана. И ду-кх проститутка. Цхьа нах чу балош, хаджиж ваьлла, лерий, хӀун аьлла, деша йиш ю чохь. Дикан ду, оха юкъахь тхо дайша, вай хӀинца дуьйна иштта дуьйцур ду. 8-я глава, кормление грудью, в скобках, приготовь, по причине голода ребёнка. ХӀинца кхузахь ребёнок юьйцу ца юьйцу, шаьш хьовсур ю шу, хьадис номер суна дага ца йогӀу шуна, 1440, цхьаъ делахь, чу дара, хьовсучарна чохь ду шуна. Однажды, когда ко мне зашёл посланник Аллаха, то есть Ӏайшат, ша чохь йолуш, пайхамар чу веара боху Ӏайшата. У меня сидел один человек. Что за человек? Кто он? Двоюродный брат, отец, ненаваша, дяда, нуц? Вообще никто. Дика ойла елаш, нохчий. ХӀорш вайна, шен ваша волчу ваха йиш яц бохуш, хӀара петушня йий хӀара хӀокхеран. ХӀара хӀорш вайга хӀун дуьйцуш ю, хӀорш шаьш хӀун лелош бу. Ко мне зашёл посланник Аллаха. Ему не понравилось это, бо. И по выражению его хлеборезки, СС олуш, его лица, то, хлеборез яц сеттош. Я поняла, что он гневается, то есть молокосос яц Айша, пацанка. Кхетта кхара, яр хӀу я, петух, полный изучить ма йини вукхо. Петух, петушок, и вукхун хиъна. Я сказала, боху, кхетта, хӀокхуьнга хӀу ала деза, суна хаьа, петушок. А ерзало петух аьлла, это мой молочный брат. ХӀинца хӀун до ахь? Тогда посланник Аллаха сказал: «Удостоверяйтесь относительно ваших молочных братьев. Вскармливание считается только, если оно утоляет голод». То есть, вуззалц, пхи-эзар накха баира, иштта аьлла. Вукхо самогатте, вукхо накха боцу дела ма аьлли, вукхо. Вукхо марехь хилла, марехь боху, бехк марехь аьлча, вукхо дӀайгина. Иштта долчун дуьйна никахь еш ю жима бер. ХӀокхунна вообще бер хилла дац шуна, хӀокху шаьла, и шаьла орган шен ден дукъа йогӀу, и бусалба дин чу даккхийта. Короче, хӀокхо хӀун деш хилла, шен йиш яц, цуьнга бакъбойтуш хилла кхо херар, мамка яц проститутка, цуьнга. Шен чу вогӀуш болу клиенташ буй, некий человекаш. Цаьрга шен йишиг бакъбойтуш хилла хӀокхо, ша оцу чу богӀуш берш. Кхетий шу? Это мой молочный брат, аьлла, хӀинца хьайн цӀог ма де, дан чохь, дӀасаи, Ӏункар латта. Кхин ни хрена те аьлла, шу хӀара мила ву, хӀара хӀун дан витина, ахь чу хӀара хьаьнга хаьтта витина. То есть, кхетий шу, бусалба динехь мел атта ду хӀинца. ХӀокхара оха цхьа виъ свидетель везий, короче, зудчунна. Бусалба динехь зудчунна и движение яц, и зина, хӀун аьлла, вица, бехк ма ду, боьрш доцу хӀума ду, дийца. И цунна цхьа а агӀор и зуда, и гучуяьлла йиш яц. ХӀунда аьлча хьо хьайн виъ накъостца ван веана чу ваьлча, хьан чохь цхьа чоьш ву, цхьа некий человек хенахь шу. Раз аьлла, да, вала, вала, чу богӀуш бу, диван тӀе охьахаийна. Нускал дац, цо давай сих, бага боллахьара, короче, векхаш. Раз аьлла, уьш чу болла, хьан зудчух векхаш хи, аш цхьа чоьш, вижина, уьш диван тӀе цхьа чоьш ву. Раз аьлла, багара дӀатеттина, ассаламу алайкум ва рахматуллах, вежарий. Раз аьлла, уьш хӀара мила ву, уьш хӀара иштта молочный брат веш, шарӀа тухуш ву, короче. Иштта тӀехволуш, уьйтӀахь висарш, чу валийна, ераса къа а хетта. Ара догӀу догӀуш. Мегаш ду тӀаккха, цхьа дуьйна цхьанна жижигал ю вай. Охьахаийна жижигал ю. Ай, ноьцал ю, короче, а новкъа оккха тунош. И ю-кх шу бусалба дин. Представь, деш, хьан уьш вайга хӀун дуьйцуш бу, шичина маркхетар, цхьа буьйгӀа гӀиллакх дуй, дӀадаккха везий, но бусалба динца догӀуш дац, и несана мара ма кхетий, нус эцна, туькана вогӀу, больница вогӀу мегар дац, и шайтӀа чу хуий. Шу вообще тхойга йистхила нах ма яц шу. Шу пайхамар тхойга тхуна юкъахь йийца стаг яц боху ас. ХӀара цо мел лелийнарг дерьмо ю боху ас, собачье дерьмо ас. Верблюжье, ишакки хица ас ван кхин хӀу. Тахана бисина болу нохчашна юкъахь Дела воккхалора ду дийца эхь, суна къинтӀера довлалаш, нохчий. Къаьсттина зударшка боху ас, къаьсттина дуьххьара сайн тунтхошка боху ас, сайн ненахошка боху ас. ТӀаккха сайн дехошка, сайн тайпане боху, тӀерло тайпане. ТӀаккха шу массеран тайпанашка, шу массеран наношка, йижаршка боху, шу доьзалшка, баккхийчаьрга. ХӀара дерьмо яц хӀара, кху чуьра лечкъош йолу. ХӀара дӀа ца йийца, хӀокхара вай иштта дуьненна, вай иштта дӀайуьллу хӀума шу бохуш нохчий преподносить деш боцуш. Это ша волу но 99% нохчий бусалба вуй, бусалба воцург нохчий ваций бохуш, хӀокху аренца дац, юьллу лелаш йоцуш. Кхетий шу? КъинтӀера довлалаш хӀара, иштта ма-дарра дийцина, Дела шен дуьхьа. Ас баккъал даггара боху шу, шух ца вешаш, шу ойла ца еш, и просто иштта цхьа шу чуьра и буьйхалла яц, цхьана кепара ца йийцаш, ца йолуш, къаьхьа де ду шуна и чохь. Къаьхьа де, аяташ чохь даьржа ду шуна. Аяташ чохь ю шуна изза эршо. И тафсираш дуй кхаьршина до, вай бусалба ваша татар вац ФСБшник. Цунна бан тафсираш ца, бухахь охьавохча, иза Ӏарбаш ма-дарра охьадуьйцуш ду цу тӀехь дерг. ХӀинца и замужняя женщина боху, 4-гӀа сура, 24-гӀа аят. ХӀара вай брат тафсирщик вац, ФСБшник. Цунна тафсир деш ца цхьа да, цигахь дӀадиллинчунах ца кхета. цу аятехь бохург. Цу аятехь ма-дарра, но лах уггар охьалист, Ибн Касир ву шуна первый хӀотто езарг, последний хӀотто. Самый чӀогӀа толкователь Корана. Ибн Касир, Абу Адель, Ат-Тирмизи, Ан-Насаи, Муслим, Бухари. ХӀокхара дуьйцуш дерг дӀа а лачкъийна, хӀара вообще татар хӀун ю? Татарин бусалба дин дойзу. Дерца дойзу. Вайна специально фильтрованный дац, лайт-версия. Вообще цхьа лёгкий. Иза Ибн Касир ву, иза бохург хьовсийша, просто. ДоьалгӀа сура, 24-гӀа аят. Жайга дагахь ма моццу, шайх хуьлуш лаьцна. Иза боху Ибн Касирс. И замужние женщины, если ими не владели ваши десницы, то есть для вас запретны чужие жёны, кроме тех, которыми овладели ваши десницы. ХӀунда аьлча, которые ведут себя целомудренно, отдавайте им должное за хӀунда аьлча, типа, это мах бай бохуш, цхьа хӀума шуьйцуш ву кхузахь. Цхьа уьш балош болуш санна, цхьа кеп хӀоттош ву. Ткъа до лаха вагӀойш, Абу Аделли, Ибн Касиру хӀун боху хьовсийша, цу аятца нехан зударшна тӀехь хӀун лелийна, ма-дарра дуьйцуш ду шуна. Дела воккха ду, ма-дарра, дерзан даьккхина. Ибн Касиро боху, лаха вагӀвал иза. И замужние женщины, если ими не владели ваши десницы, то есть для вас запретны чужие жёны, кроме тех, которыми овладели ваши десницы, то есть невольниц. С ними вы можете совокупляться, если убедитесь, что они не беременны. Мел йоккха разница ю хаьий шуна, Ибн Касиро бохург, хӀокхо бохург. ХӀара ма-дарра охьадуьллуш ву, цигахь дерг ду хӀара. Мила вара, ва, везан, Абу Аббас ву цхьаъ ву шуна цигахь, шуна диццалла шуна, передаёт, что мы захватили несколько женщин в плен в бою при местечке Аутас. Пайхамар ву шуна цигахь, ша болу асхьабаш, ша аьккхаро я жуьликаш, террористаш ю шуна. Мы не стали с ними совокупляться, боху, уьш там сразу дӀанисбеш бу шуна, из-за того, что они замужние. Мы спросили об этом пророка САС. Тиста де тӀе боху. Пайхамаре хаьттина кхара, уьш марехь бу, кхарна хӀумма дан мега оха, аьлла кхара, ма-дарра дуьйцуш, иштта ду-кх бехк ма билла. Вукхо тӀаккха, и тогда был ниспослан аят, боху, цхьа вего кеп хӀотта, ша да кхетам, пуччи чуьлел яла ваша. Сразу аят, на месте аят даийтина шуна. Ламазах лаьцна цхьа аят дац шуна, иза Къуръан чохь цхьа аят. И тогда был ниспослан аят: и замужние женщин, если ими не владели ваши десницы. Прямо яздеш ю цу чохь. Этим аятом мы, ладугӀуш, дозволили с ними совокупляться. То есть, цига эшкал тӀебохуьйту кхара. ХӀара хӀун ю, эй? ХӀара иштта динехь бу боху еш нохчий. Иза Дела воккхалора, иштта динехь волу нохчичун цӀе ма дац, я цхьанне къоман таг цӀе ма, вообще суна таг ма ца хета иштта динехь верг. И хӀума къобалдеш верг, и нормально ду бохуш верг, и хӀума оправдать дан гӀерташ верг, и хӀума цӀандан гӀерташ верг, и хӀума цхьа дайдан гӀерташ верг вуй, и меттиг ший цу чуьра, цу хенахь хиллий бохуш. Таг яц шуна. И маца хиллехь, и лелийна болу, и боьрш боцу нах бац хӀокху пайхамар, цуьнан гонда, и пискарик ший до, цо аьлларг деш, или и подли шин тахана Кадыровн гонда еш муха ю, или Путинан гонда еш муха ю, цо аьлла, хе-хе, хӀун хин бо. Иза проституткаш хилла шуна цу пайхамаран гонда хилла шуна. Цо давай аьлларг хьа а де, нах кхойуш, чу лелхаш. Это иза. Цхьа разница яц шуна. Просто хӀара пайхамар ю бохуш лелла, цу Путин ял, цу Кадыров, любой тиран, Асад ял, уьш меллиг совокупности гӀовш тоьхчи, царал, массарал дӀаяьлла хӀума хӀара ю шуна. ХӀунда аьлча хӀокхо Дала магадо баьхна шена, представь деш, хӀара ша дерг кхоьллинарг вуй, цо ша иштта хьадоуьйту шена давай. И хӀокху массарал дӀаяьлла хӀума ю шуна. Кадыров волу миллион раз дӀаяьлла, миллиард раз дӀаяьлла хӀума ю шуна. И пайхамар. Кадыров-м ца ваьхьа, иццал шегахь даза долуш а, нохчийн къоман зударий насиловать бийр бу аса. Это суна аят даийтина. Дера ца ваьхьа, я и ши жизни ваьхьар ма вац, аьлла. И нохчи ша беш, ТӀе маузер хьажийна латтош балахь ваьхьар вац, шен багара далийта. Это, ша нохчий зударий, иштта хӀокху аят царна дӀанисбийр бу аьлла. ХӀара шен Дала магадина бохуш, ма лелара, я пайхамар ю боху соьгара. Шен накъостий йоӀ, бераца йижанар буьйху хьакъ. Ас сайца представить деш ду и картина, со оцу чу веана хӀинца пайхамар. 13 шо долуш, 7 шо кхочуш шиъ доьзалхо ю-кх вай чохь. Цаьрга дӀа а хьаьжча цо и сайга аьлча, ас вообще бӀаьрга нерара ца тухуш, и Аллахьан публичный дом дац, голубой огонёк, и дом, и голубой шайга юхуш. Ас цу чу дӀахьажор яра-кх, вообще цуьнан миссия чекхъяьлла яра-кх хьуна со оцу чохь. А гаме овер. ХӀара хӀун ю аша тхоьга дуьйцуш ерг? ХӀара пайхамар ю алийта дохку шу тхоьга? А, шу тхоьга къурд алийта дохку? Покорённый муслим ву ала дела воккхур эр дац аса, со сайн дахарехь со мусульманин ву эр долуш вац со. ХӀара дуьне сан тӀедижчи, до, тхо вари дешан тӀе цӀока яхах шу, цӀоканаш яхах шу, Хромой Тимур бохуш брат вуй. ЧӀогӀа хьастош ву шуна чу а довлий хьовса, какой ему титул дал мусульманский мир. До того чӀогӀа айми ву шу. И цо цӀоканаш яхах шу нохчашна тӀера хӀара тӀе ца лоцуш, покорить иштта, къурд ала мусульманин хьо иштта лай хила шена дан луш, короче, Ӏе. ЦӀоканаш, заживо. Представь, даешь? Заживо вай дайша шайн тӀе цӀоканаш яхна, хӀара тӀе ца лаца. ХӀокхара соьга хӀун боху алахьа, представь, Европехь ву со, хӀокхахь маьрша ю. Цаьрга иццал нуьцкъала ца лацийта, хӀокхахь итт маьрша метте хьа а баьхкина, тӀаьхьа а баьхкина. И долчу шаьш проституткаш ялх айти, пайхамар хьадис долуш шаьш, кхаьрх отрекаться деш, хӀара дин чохь ма вац, хӀо шех хьакхалуш ма дац, ша цуьнан Ӏамал къобал ма еш вац бохуш, Аллах волуш, я отрекаюсь от мусульман, которые живут среди кафиров, среди многобожников бохуш, пайхамара волуш, хӀокху тӀаьхьа а яьккхина, нохчийн къам кхуза ма деъний, нохчийн къам бусалба нах, бусалба нах аьлча, бусалба ю бохуш лелаш йолу ублюдкаш яц, церан мах ца бохург, хӀунда ца бохург аьлча, нохчий демократи, маьршо еза нохчичун. Когаш царний вай къомо 99% вай къамо демократи хаьржина, маьршо хаьржина. А хӀокхара хӀинца хӀун боху, уьш демократаш бац, уьш шаберш бусалба бу, тхуна шариӀат беза боху. Это. Дела воккхавора ца деза. Дела вазвора ца деза. Дала мукъалахь. Аша тхуна тӀе нуьцкъала хӀоттор ду бохуш, къамелаш шу вайна хаьа, шаьш вовшах де, иза наггахь иза Ӏуьргара долуш вуй. Юха иштта бахаре а хьаьжча, юха и ала а ца яхь шу. Ас сайн са охьадуллар ду-кх шуьга, сайн къоман тӀе ца хӀоттийна. И Хромой Тимур вац, и цо, хӀинца и сан къам иштта, и суна тӀера заживо цӀока яьккхича. Сан къам маьрша долу, иштта оккупанташа шайн нохчийн низам, шайн конституци, шайн хьалха лерина гӀиллакхаш, гӀуллакхаш, шадерг иштта дӀа ца хӀутту. ЦӀа хӀара вайн тӀехь хало вай байинаш, ну, байинаш-м дита, дукха запрос яра. Просто кхидӀа, кхин цӀа цхьа а хӀума иза не, вай къам Ӏийзор доцуш, хӀора а вай доьзал маьрша ай буьйцуш, хӀо дуьненна гойтуш онлайн, эза сайн тӀе полный, со дийна волуш цӀока йоккхуьйтур яра-кх ас. Юха и шу Аллахе цхьа шашлычник ма вуй аша весёлый. Постоянно цхьа шашлык яхьаш, масала, иза вечно а чугӀур вара-кх со. И сан къам аша Ӏад дитча, и маьрша даьлча. ХӀо дуьнен тӀехь уггар къиза шун луъучу кепара мета, шайн луъу метача, сан чалх шайн лаахь етта а йоцуш юуш, шайн лаахь цхьацца меже йоккхуш, шайн пайхамар санна, крест-накрест меженаш яьхна, бӀаьргаш выжигать деш, аша со шайн пайхамар яц, маньяк, Чикатило грёбаный, къиза буй хьакъ. Цо санна иштта со шуьга вета реза вара со шун къоман тӀаьхьара довла. Аша къам Ӏад дитар. Юха шу Аллахе и вечный ад, уггар мощный. Уьш бац, кочегарш хӀиттина, шайн ден докъа тӀе бо. Ӏад круглосуточно, круглосуточно цигахь я вечный ад хуй хьаьжча, цига гӀур вара-кх шу. Шу хӀокху къоман гира, хӀокху къоман тӀаьхьа тасаделча, хӀокху къоман юкъара шу дӀайовлар. Цхьа цӀера цӀа хилча санна. Иццал бала йойла шу, представь, деш. И довести вина-кх аша ша вега. Цо аьлла шун бехк ма билла шун микрофон тӀе. Хьаяьккхина ма вац. Ца довлу вай. Ибрахим, сица кинотеатрехь ву цхьа хиъаш. И руль шен да ватар, кхоччохь санна шинга, кхаанга хила йиш яц, и хӀу ю те, и TikTok я, китайцаша санна, кхин хьайдара дира мо. Мудазонаш яц шу, аша юьйцуш ерг шайга, шу миччахь юьйцуш ялахь, полностью шу шадолу къамел фильтровать олу цо. И деш вайн, гӀо деш шорта мехкарий бу, шорта кӀентий, Дела реза хила массарна. ТӀаккха уьш боцурш, вай вежарий кефираш бу. Шу шайла канал, шу проституткаш, массо а дӀаелла ю шуна, кхана кхана Ӏуьйранна ца элира ма аьлла, къайлаха мотт бетташ вуй. Таг вац мотт тухуш. Шуьга дӀабохуш ду. Мотт тухуш, да, дӀабохуш ма ду шуьга, шу шаьш чулуш ю. Официально, полный. Сайн фамилия, данные, сайн тайпа, туха, со мила ву, мичара ву. Да, со лечкъош ма вац, цхьана шуьга дӀабохуш а ду, ас луш ду, лур а ду. Да, кхиш чу санна луш кхин а бу. Шу совца ца яц, ам совцур йолчу, шу шаьш обычно ца совцу шу. Обычно совцо еза, шу пайхамар ца сецца, батт атталц, Абу Суфьянца. ЦӀогангара мийра биттина, да? Багара цергаш я батт атта. Шланг санна муха Ӏиллина шу? Дийна хӀума ала со бохуш, е дӀалечкъина петух. Шу иштта там совца, иштта ца совцу, шу шайн ницкъ хилча мегар доцуш хӀума. Шу кара ницкъ боуьйтучул хӀун удар волу? Вообще кара ницкъ боуьйту, цхьана меттехь шу кара ницкъ боуьйту, шу просто цигахь къамел деш шу. Шу кара цигахь йолу меттиг дӀаелла йиш яц шу кара, любой чун ваьлла, кроме и къо мостагӀа вуй гӀазкхи. И цуьнца, и Ӏарбочуьнца ца волчарна, цаьрца со вообще отдельно тема ю, со цӀеллаг ваца, царна хӀума хӀуттур волуш вац. Ну, шун дуьхьал кхин ма буй, кхин къаьмнаш ма дуй, шорта зедина. Царна шу евза, церан истори чохь шу дӀаяздина ю. Аша тоьхна нохчийн къоман истори цӀарах ягош, гӀаллакеш. И нохчийн дайша 150 лет йина сопротивление лачкъина, шу шай бусалба вежарий Ӏарбаш яздина гучуяьлла. Это шу шай историкаш буй бусалбанийн. Цара яздина. АллахӀ реза хила и яздинчарна. АллахӀ вуй, воккха вуй-кх со, и цара яздина. АллахӀ волуш, и счастье лойла царна. Цу чохь прямо Ӏадуьйцуш ду шаьш Кавказе дахка, шаьш хӀун лелар чохь. 150 непрерывно лет дуьхьал. Вообще юкъара цхьа а шо юкъа а ца долуш. 150 лет. Представьте, полтора века дуьхьал лаьтта шуна вай къам акхарошна. Иза Дербент тера кхин сехьа а ца йовлийтина шуна. 80%, 90% шайн хӀаллакьхуьлуш. Уьш и зударий тӀе кхийдий, уьш вообще нах, вообще акхарой йий хууш ца хуьлу. До последнего. И баш деш и лома йина. Уьш цуьнан конструкция хьовса, муха ю цигахь шайга. И второй этаж тӀе хьалабойчу тӀе лами хӀума дӀа а йоккхуш долу, неӀ лакхара, неӀ дӀа а къовлу. Заблокировать, ара а болу, до конца тӀаьхьарий боьрша стаг воллалц, дуьхьал лечу зударий буй церан кара ца бохург. Шу проституткаш дац, шу пайхамар, шу шайла мудазонаш, шоьллий шу, шу мараш шорш дойш шу. Ткъа хӀокхара хӀун боху? БогӀа а богӀун иштта, дин тӀе эцна бохуш. Просто дина, туьйранаш тӀе йилла проституткаш. Олхаз куй бен, уьстагӀ, цӀой. УьстагӀ мичахь бу, бля, пустыня, уьстагӀ бежа дебилош. УьстагӀ мичахь ду? Варш юуш Ӏаш болу нахехь уьстагӀ хуьлу. Шу вообще нах е юьйш ю. Вирш кхехкош, вирш юуш лелаш болу нахехь уьстагӀ мичахь бу? А? Шу хӀун юьйцуш ду вообще? Я цига дӀабохучу хӀара сурт гича, го баьккхина диттан биджаш, билла ара а волу, дӀабехлуш, дӀабераш, наси, нехваш луш, наложницаш, тайна, хӀу ца тайна, а дин тӀе яц, о, хьабор бан нохчи дайша. Шу вообще цхьа а таг хӀунда ца йолу шуна юкъахь? Сен дуьйцуш ду ша туьйранаш? Сен бехбеш бу ши тхо дайша, хӀара дерьмо оправдывать де гӀерташ? ХӀара шайн дерьмо йолчу дӀагӀой шуьга переселение е боху, нах йоцу хӀумаш. Шу нир эпча гой шуна, шу тхо дайша сий тӀе кхойчу шайна хилларг хьовсал, и хуьлу шуна сий долчеран сий тӀе кховда гӀерташ. Шу полный нир яьлла кхин, шу дини, шу Путини, шу Аллахи, шу Бен Салмани, Шу 1 миллиард, ах миллиард бусалба нехан нир яьлла-кх шу. Тхо дайша сий тӀе кхойта гӀоьрташ, и хилла-кх шу. Долчеран сий дуй, цу тӀе кхойчу хӀара хуьлу. Доцчеран сий дуй, и лар, да, со цхьа сий, пайхамарийн сий тӀе. Хьо муха хӀутту пайхамарийн сий тӀе, цунна сий хила а ца хилча? Хьан гайтахь пайхамарийн сий дан дезаш, цхьа бетта промежуток. ХӀокхахь сий долуш вара. Бу бераца юьйш йолу педофили хӀун сий хир ду? Дайша йоӀца юьйш йолу хьакхий хӀун сий ду? Карабаьхкина зударий насиловать бан магош йолу ублюдоки хӀун сий ду? Буьйсан бийшан болу нах бай магош йолу мудаки хӀун сий? Эй, дийци, шуна и сий боху, вообще, хӀун ду мукъана хаьий шуна? Шу хьенан сий лардан гӀерташ ду, доцчунна сий ду, шуьга ларлур ма дац шуна, ирехчи. Алло, 29-й, цхьа хьекъал олуш йолу хӀума йисдий цу череп чохь? Самадовла, самадовла, самадовла. Да, хала ду, суна а дара хала. Со сайн-сайн дог эцаш. Просто вижар гӀаттар доцуш, стрессал со а лелла. ХӀумма а дац. ХӀумма а чекхволу шуна цу стади. Цхьа жима хьайна чохь таг лахе, цхьа хӀума йисдий те суна чохь аьлла, вола а лой хьайна чухула. Эла цхьа таг ву бохуш, лелаш а ма ву са. Хьайна чохь таг лахе. Хьайна хотя бы, да, действительно, дерьмо ю аьлла. Хьо нахана юкъахь вистхила ца вахь, хьайна таг хиле, хьайна чохь. ХӀара действительно лартӀахь хӀума дац, цара Делера хила йиш яц, хӀара пайхамар хила йиш яц, хӀара педофил аьлла. Хьайна чохь, орт аьлла, хьосала матта мукъана вай юьстахвала. Улле хӀоттий, тӀе хӀоттий, хьайн дайша сий тӀе хӀоттий, таг хьо вацахь, хотя бы хӀара дерьмо оправдывать ца ян таг мукъана хила, кхин хӀумма ма ца йоьху вега. Хьо тӀе ца хӀитта таг мукъана хила. Это. Хьайн дайша сий тӀе хӀоттам хьо таг ца хилли, хьуна гуш ду, Европехь волуш, ша цӀахь болчаьрга хӀумма ма ца боху. Арахь волуш ша хьайн дайша сий, минедин голубой ши дӀайуьлу, наркоман, шине, соцавеш тера, хала волу таг вац. И хӀумаш шайна юьйцуш хезча, къурд аьлла, Ӏад ма Ӏийна шу. ТӀаккха тхуна чӀогӀа кӀентий хила ма гӀерта. Хьуна эхь ца хета? Хьайн дайша сий тӀе хӀотта таг хила воцуш волу, хьо тхуна чӀогӀа кӀант хила гӀерташ ву. ХӀокху открыто дӀабохуш ма ду, дерьмо ю, бохар долуш ду, чохь самаяьлла ду. Хьо хотя бы сан дайшна ма баха, хӀун ю аша юьйцург аьлла, таг ма ца хилла ваьхна. Ас любойчунна дӀабоху, нохчийн маттахь, чохь а веана, шен тайпа цӀе яьккхина, пайхамаро аьллехь, зикар деш берш, голубойш нах бу аьлла, шен тайпана цӀе яккха езарг боху дика, тхана Ӏуьйранна сан тайпано, цу тайпане хоттур ду вай, вай маьрша ма ду аьлла, мила ю, хӀара хӀун ю аша тӀелаьцнарг аьлла, котам. Хьайн тайпана цӀе, цу пайхамаро баха, да, действительно, зикар деш берш, суна дохуш, голубойш хила дӀабой нах бу аьлла, ас шу дин царна, шу пайхамар голубой йий бу аьлла, бу шуна. Шу дине хьадийш, дац шайгара, сайгара сан ди, суна тӀохал дӀаду шу пайхамар голубой хиллехь, ца хиллехь. И муха суна оьшуш вац. Ну, аша и олий, хьо дайшна, аша и олий, ас шу пайхамар голубой хилли бу бала бу. Ну, уьш нохчичо и ала со Ӏаттийру. Ара дуьйцуш, иза а ца яхь, Ламаев а ца яхь, дино ма аллара. Голубой шо, мара тумсо ца яхь, цхьа наркоманчаш, алкоголикаш бохуш, цхьа палли, да кто угодно бохуш. Ну, хӀумма дац иза а вайн тоьаш ду. Ну, цо ша юха тхо чу догӀун долу, ша аьлла, ша ца аьлла элира, иццал таг яц шух цхьаъ. Ша ца аьлла элира цо. Ша-м ца аьлла, ша-м аса ца. Чу чохь цара видео хӀума дӀа ца хӀоттуьйту, хӀокху вайгахь ма йи цара мел йийцина. Цара юьйцуш ерг. Цара хӀинца кхин а чохь иштта гулдеш, цара мел дукха дийцина хӀуманаш дӀадехкала. Цаьрга просто хьо а алитан, на упреждение кечдина хӀуманаш ма ду вайгахь. Цара хӀинца хӀун дуьйцур ду, уже наперёд хан. Цара и дийца боллой, цара хьалха дийцина. ХӀинца муха ду иштта, юьхь-туьхьал деча, хьан велла хӀокху петушок вай, чу батте ош. ХӀинца цара дийца дезарг вайна хаьа. ХӀинца иштта хӀун дийца буьйлур бу. Вай и хӀума дукха царна гайта цара хьалха дийцина юкъара, цара удалить делла, церан видео, церан ша йолу, церан часами балбалайтина, ютуб, шмутуб, интервьюш кхарел. Это же, хаза нехан санна дуккха а ягга, просто цхьа ягга, цхьа Делан дуьхьа, цхьа чӀогӀа кӀант ву али, ахчан дуьхьа. Просто къам дац, цунна кхана Ӏуьйранна дӀагур долуш. Вай доьзалшна, вай хӀун дийцина а хезар долуш. Это, вай доьзалш, хьажа, Дела, баккъала ма чӀогӀа бидал дуьгуш хилла вай, короче, амма Дела реза хила царна. Дала шен дуьхьа дойла цара хьегна къа а, шайна и боьхамаш юьйцуьйтуш, шайн нах хьийзабойтуш, шаьш терроризировать дойтуш. Это, иццал, короче, дуьхьал бойла. Ши таг, ах таг бен ваций, аша хӀун йийр йий бохуш. Иццал шайн угрозаш еш. Проблемаш еш. Рисковать деш. Бала беш. Ча бала а леш, юха ца бовлуш. ДӀабохуьйту шара, бакъдерг вахьа, Дела реза хила эр ду. Суна и деза, суна кхин хӀумма а ца деза, суна сайн къоман, кхана Ӏуьйранна, хӀара хьегна долу къа дац, тӀеран ца хилла хуур долуш. Суна кхин цхьа а хӀума ца оьшу, суна цхьа а ахча ца оьшу, суна долу цхьа а къонах статус ца оьшу, къонах уже хӀара дермо йийцинчул тӀаьхьа къонах суна цхьа а соьх ала йиш цхьанне хир ю моттуш вац со, хӀара боьха мотт, хӀара оьхьаз бу, соьх и ала эхь ду, соьх и ала а ца оьшу, аса ала а ца боху. Это, хӀунда аьлча къонах хила кхара вуьтуш вац тахана. ХӀокхара ца вуьту шуна нохчо къонах хила. ХӀара дермо йий, хӀара тӀетуьйсуш. ХӀокху хӀара ца йийцаш ца йо, ас сайна тӀе хьо чохь да, шорта дика кӀентий бу, ну, и цаьрга и ца кхана Ӏуьйранна цхьана гӀовшах бетталуш цхьа серьёзно нах царна дистхила безаш, политик, кхин. Ша вегар дермо майра йийца йиш йолуш вац кхара. Нахана юкъа вала везаш ву, цхьа йоӀ тӀехь цхьа цӀокийс ма езий. Цундела аса хӀара дуккха а сайна тӀелаьцна. Со уггар тӀаьхьарий буйх хьакха яц, и хилла хӀокху дуьнен тӀе дӀавахар еза ву, сан дайши цӀе шуьга ца бехъе. Сан дайша хьегна бала, сан дайша лайна, сан наноша лайна бала, сан йижарша, сан несарша, сан динна къомо и цара хьегна болу бала, и шуьга. Хьан цӀе нехаш хьаькхна, хьан хӀумма доцург дина цунах. Шу вай дайша сий тӀе а бехделла, шу иштта дӀа ца дохуьйту, сайна тӀелаьцна ду-кх Дала мукъалахь. Сийна цӀе хӀокху дуьненан хьалайолуш ялахь. Иштта хӀумаш ду кхузахь. Дала хьалаш дойла массо а. Дала шен дайши кхетам тӀе юхаверза доьналла а, яхь, хьекъал, иштта хӀумаш лойла тӀе ца тоьаш ерг. Маршалла ду шуьга массаьрга. Делахь, ну, дика дешнаш дара алар. И нохчийн къоман кӀентан дешнаш ду-кх ахь бохуш дерг. Нохчий, ша нохчи ву, нохчийн къам сийлахь, кхечу сийлахь ду бохуш волу кӀант дуй, эцу некъа тӀехь дӀаваха везаш ву аьлла хета суна. Нехан хьал лаьцна, нехан сийлахь деш, дӀавоьдуш волу нохчи и сийлахь хир вац. ЦӀеллиг цӀа хилла а вац, хила меттиг а яц. Мел хӀуъа далахь, муха далахь, шен хӀума хьалха доккхуш вуй и, сийлахь хир ву и. ХӀунда аьлча нохчийн кхетам, оьздалла, яхь, юьхь бохуш долу хӀума, лелош долу гӀиллакх, цуьнга кхочуш цхьаьнниг цхьана къомехь хӀума дац. Цундела хаа дезаш ду каждый нохчи ву бохуш шен кийрахь нохчи яхь йолуш дуй, нохчи кхетам болуш долу адам дуй. Нохчи хӀуманна тӀера вала йиш йолуш вац и. Диканна гӀо муха хила и? Харц хӀуманна тӀе хӀотта йиш яц нохчичун, гӀиллакх-гӀуллакх тӀера вала йиш йолуш вац и. Жимма ша эцу тӀера дӀашерчий, всё равно ша нохчи вуй хаьаш ду, юхаван веза эцу гӀиллакх-гӀуллакх тӀе. ХӀунда аьлча сийлахь хьайн къоман, хьайн божа дайшкахула охьабогӀуш бу. Кхетам цул совдаьлла дуй, цхьа хьаллиг, цхьа хӀума кхетам хир бац хьуна, карор бац хьуна. ДӀа ца вале эцу Ӏаьрбоша юкъахула хатта, цаьрга вистхила, вукхаьрга вистхила, хуур ду хьуна, насколько они. Оскорблять хӀума ала ца лаьа суна, церан шой гӀиллакхаш ду, но нохчийн гӀиллакх-гӀуллакхе дуй, аьттехьа догӀуш гӀиллакх дац церан. Цундела хаа дезаш ду, каждый нохчи Европехь хила и, кхечахь хила и. Сийлахь долу нохчийн гӀиллакх бен шуна карор дац шуна, эс тӀера ма довла. Нехан хӀуманаш нехан хӀума ду, нехан гӀиллакх гӀуллакх. Седьмой векехь хилла долу хӀума дуй, таханлерчу денахь трактовать дан цхьаллиг цхьа бух болуш хӀума дац и. Нах хӀокху хӀара Делан мостагӀий бу бохуш барш, хӀорш космосе а оьхуш дуй. Доккха Ӏилма дуй, достуш Ӏаш бу. Вай тахана седьмой веке юхадаха гӀерташ ду. Вай-м дац, вай-м хьала вахьа дуй, эцу чуьра арадовла гӀерташ дуй цхьа жимма хӀума. Дехьадовр дацара те вай бохуш ду цхьаберш. Но цхьаберш всё равно эцу юха оьзуш, эцу чу бига гӀерташ дуй, къахьоьгуш бу. ХӀунда аьлча эцу нахана тӀехь шайн Ӏуьналла дан. Шаьш бохучунна тӀехь дуй, эцу тӀера ца бовлийта. Управляемый эр ду гӀазкхийн маттахь. Шаьш бохучунна управлять беш. Иштта латто гӀерташ бу цхьаберш. Ткъа нохчийн гӀиллакх-гӀуллакх соблюдать веш волу кӀант, цунна кхетам бу нийса хӀуманна тӀехь, оьздалла тӀехь, маршалло тӀехь, и шен дӀавахар. И вайга тахана и кхетам дӀабаккха гӀерташ ду. Иштта вай положение бехк ма биллалаш, юкъара вала везар ду сан. Дела реза хуьлда, машаалла. Дела шен хӀумане кхочуш хӀума дац. Шен хӀумане кхача йиш яц. Вай дайшкана тоьлларг хӀума дитинера. Оха. Бохург дӀаяьккхина, яхина шераш. Вай хӀун къамел ду? Язычник. Суна мегаш бу-кх уьш муьлш бала, алло. Хьайна мегаш бац, а яло дӀаяьлла, дӀаяьлла кху юкъара боху ас. Хьо мила ю вообще, хьайна уьш хӀара ери ву? Хьо мила ву, хьо вообще хӀун ю тхо дайша? Цхьа цӀераш яха, царна цӀе тилла, царна цхьа кличкаш яц арабский, дерьмо и, цу чухула хьо нохча дайшна цхьа кличкаш кхолла, хьо хӀун ю вообще, къотӀойну? И боху ас шуьга хӀинца. Шаьш боьрша таггег, со тӀекхоччахь, со хезчохь алий шуьга нохча дайшна, цхьамма, ша боьрша таг йолчо цхьамма. Ас аьлла шу педофил, пайхамарий, шу ара ша йолу асхьаб ара мудак цигахь ма яра дӀа ца йийцахь, со таг яц шуна. ХӀокху проституткашна тӀе а тойжина дуьйцуш дуй ас аьлла, шуьга дӀа ца алахь. Я цига тӀаьхьарий бен и ца алахь. Аш шу ара нахала ца йо, шу ара аш вынудить дина ду ара. Аш вынудить дина ду тхо ара дийца. Шу проституткаш, шу Ӏад ийнехь шайн цӀоган тӀехь дуьйцур дацара, дийца дагахь вацара. Цхьаъ цхьаьна ваху, ине дин, и тай хала волий, тегга вай. Важа вукхунах ваха, цхьа буйха Ӏадат дий. И важа вукхунах ваху, не, зикар дечун иштта, тхо дас гӀо де аьлча, цунна гӀо де, ю еза, аравала веза, не. Дас аьллехь цхьаммо аьлла мегар дац. Важа ваху, зикар деш, беш, наркомани, алкоголь, голубой шал, ца яхьуш. ХӀунда аьлча аша хӀокхеран пайхамар голубой, и бух балар бу кхеран динца. Голубой, заднеприводный хилла кхеран пайхамар, цу битти. Это дер балур бу, дер баш, но далачкара, ма ца твей. Дер балур бу. Ну, уж цун тӀоххали, шу цун задний ер, передний ер привод. Ну, шу Ӏад ца Ӏай, дуьйцурам ду вай, шу Ӏад мел ца Ӏа. Аш хуйри, и шайн юкъахь йолу шайн петушатники, шаьш церан Ӏуьргаш совцийра. Тхо совца лаьий шуна? Нохчи дайша ма бийца. Тхо совца лаьий шуна? Оха шу ара педофилаш, шу ара грёбаный насильникаш, маньякаш юьйцур яц. Тхо иштта совцалур ду-кх шуьга, такс. Нохчи хӀума ца дуьйцуш, вай цхьа отдельно дой бусалба дин. Нохчи вообще хьеха ма бе. Шайн Ӏарж байракх хьалаьккха шайн тӀехьа йоьллина йолу кефиро. ТаӀӀина. Это, нохчи байракх Ӏад ит. Нохчи ву со бохуш, хьайн цӀога ма дай, хьо бусалба дин дуьйцуш валахь. Хьо уже ваьлла. Это, и боху, хӀинца цу тӀе деана кхара, всё. ДӀадаьлла кхара. Цара юха дерзалур дац, шуьга шайн нир эхчи, аша так варт хьа а баьккхина, дӀабиъчи, шайн тӀехьа боьлчи, хӀара уже сацалур долуш хӀума дац. Всё, приехали. ХӀинца наха йоьшур бу чу боху, хӀара бакъ ду те, дац те. Нахана еша ма хаьа масийтта маттахь. ДӀаелира хаза хан нохчийн къоман, аша тӀе бомбанаш тоьхна, школа шайга йохийна, цхьа поколение, ши поколение еша, язъя ца хууш. Аша дӀааьлча теша, дӀадаьлла нохчашна иза. ХӀокху дуьнен мел бу мотт хаьа нохчашна. Это, дӀакхойчу вай. Охьадисса. Шайна тхо совцийта шу юьстах девлчарна цӀеллиг ваца шу дин дуьйцур дац тхо. Ну, бусалба боцург нохчи ваций боху, шу и цӀог шу дахкаделла суьйлий цӀог дой аша. Цхьа а проблема яц, вай бусалба мила ву, нохчи мила ву, и шиъ уллуре дӀахӀоттина вуьйцур ма ву. Дела воккха лур вуьйцур ву-кх. Хьая, хӀара бусалба ю хьуна, хӀара шнийр, хӀара нохчи ву хьуна, иштта уллуре дӀахӀоттош. Это нахча доккхур ду-кх вай цунах. Полностью, короче, цуьнан чохь хӀун долу, хьо чохь дӀагайта йиш ю. И таг ву вац, и адам ду дац, и нохчи ву вац, и бусалба ву вац, и буддист ву. Цхьа а проблема яц, и мила ву хьажа. Ну, просто шега делла хаттарна жоп дала деза. Кхин хӀумма а дац кхузахь. И до, хьо до хьаллаьцна дӀавигаш интервью муха жоп даже ца делча, со воху иза ду кхузахь вайнца. Полный, короче, рентген йоккхуш ду-кх вай. Иза, ну, хӀокху чу лелаш шу гиний шуна, цхьа обычно простой ша бусалба бу боху, ма варг гуш хӀух чу веача, ца кхетий цхьанна хӀуманах. ТӀаккха цуьнга вай хӀумма а ца олу. Ну, да, хӀара дин довза а довзуш проститутка дац, иза хьаста чу даьлла долу, Швеци хенахь Ӏаш долу проститутка ди, мулла йитдеш, хӀара тӀаьхьа агенташ. Уьш санна яккхий проституткаш дуьйцуш там бац, пидораш, хӀокху дуьнен тӀехь а яц шуна. И дин довза а довзуш, и нохчашка дийца а дуьйцуш лелаш уьш. Цхьана хӀуманна жоп ца луш. Цхьа хӀума тӀе ца лоцуш, цхьа хӀума къобал ца деш, цхьа хӀума хьакъ со. ТӀаккха соьга хӀинца хӀун боху? Хьо динах хӀунда ца ве, хьо динах хӀунда кхерча ву? ДӀаяьлла, Делан дуьхьа дӀаяьлла. Хьа, хьоьх хьан динах хӀун аьлла вешар ву? Со хьайн динах ваша, хьоьх ваша. Цхьа меттиг гайтахьа со, мичахь хӀун аьлла ваша веза со? Просто цхьа меттиг. Дела дагӀа ца веш, Дала мукъалахь. Я кхин вешар ма вац. Дела воккхалур вешар вац. Шу мел чӀогӀа кӀентий хила дӀахӀитта, ас, со кху хӀуманах ца веший, ду-кх шу. Это аша лелочух ца веш, шух ца веш, шу динах ца веш, шу хӀара ма-дарра лелош. Ну, цхьа бусалба бу моьттуш шаьш лелаш болу нохчашах ца веш бан сан йиш яц. ХӀара дин довза а довзуш, ша нахе дуьйцуш лелаш ерг, цунах-м ца веш со, вообще ши копеек мах бац сан. Ши копеек. Ӏуьрг даьлла. Дырявый ши копеек. И лур яцара-кх аса. Иштта хӀума ду кхузахь. Панди, патент цика ду цу азон, патент. Короче, цхьа ух цигахь куьг уьш. Марш догӀу, массо а. Микрофон дӀахоьцу аса, къинтӀера довлалаш, тахана насихьат доьссинчу тера ду суна догӀу сайн аккаунтан сагатделла. Масийтта де ду бусалба дин даржалуш воцуш. ХӀинца чу компьютер даьхна, я де бокъ даьхна, аккаунт ден ца дахь. Вид даже просто, вид, хӀума оьшуш дац, вид. Представь, дайша, цхойшана Ӏаш берш халаташ йоь вай дайша, представь, бойш. Иццехь халаташ йоь вай дайша, представь, бойш. ХӀорш бинарш йоӀарий бац тешал, иштта олу. И кӀант кӀозаш гуш ма ю, цхьана юкъа хьаш волчунна. Ой, ю гӀаш ю, да, седа коч ю, просто суна-м ца аьлла, хӀара хӀун ю, хӀинца и коч йоьхча хӀун хуьлу? Таг коч муха ю? Вообще, шуна вай дайша цӀа коч йоьху, халат йоьху, царна вообще чохь хьа а даьш, халат йоьхуш, цхьа а гина, цхьа а ву йо чохь. ХӀара хӀун ю? ХӀинца и йовлакх дӀатуьйлур ма ду цара, уже цу йовлакх суьрташ дохуш, и моде даккха гӀерташ. Бисмилла, я научу вас, как правильно носить платок, бохуш. ХӀинца йовлакх муха тилла деза? Дуьйцуш, и чохь шен канал дина, и йовлакх дӀа муха тилла деза? Гойтуш цхьаъ ву-кх уже. Представь, дайша, боьрша стагана йовлакх муха нисдан деза, муха тилла деза дуьйцуш. ХӀокхара Ӏад тӀе дӀадо вай, и хир дан. Вай, собар де, хир дац боху, хӀун ду? ХӀара уже хилла даьлла. Видео ю. Дела, суна хӀинца карор канал чу ца ваьлча, карор къагӀда дуьсу чу вац чула. Цана ерса, иза виштта яьккхина иза. Я чу кхоьссина публикаци ю ца, дагадогӀур дац чу ца ваьлча. Карор-м ю вайна. Как правильно, хӀуна хуьйцу ца название юха цунна цхьа тамашийна, хӀуна динга аьлла. ЦӀий йохун коьртачунна. Йовлакх дац, цхьа олу цаьрца. Йовлакх тӀе духуш бая. Да, да, и йовлакх дӀатуьллуш, прямо объяснять деш, урокаш луш, цхьаъ ву-кх уже, как правильно хӀуна динга дӀатилла, утю тухуш, нисдеш, гуттар хаза, мекх хьалне, мекх деш. Это, хаттар ду-кх сан. Цул тӀаьхьа и халат тӀе муха юха объяснять дийр дуй цо? Ну, халат-м тӀехь яра цунна дӀатуьллучунна уже, халат юьйцучохь дац. Халат шо любое время кийча бу тӀе ваха, хӀунда аьлча пайхамарс лелийна аьлча хӀара тоьаш ма дуй. Марша догӀу, вистхилийша сан. Лелий марша, хӀо дера юха Дала мукъ лахь. Марша ву аьлла канал ма ду хӀара. Дика ду хӀара канал йолуш. Цхьа хаттар ду сан, надеюсь, меня чётко слышно, отчётливо. Я в Ютубе смотрю видео вот эти, как отчётные, идут на нахской истории, на английском и на русском были два канала. ХӀинца на русском я вижу его, но там отчётности нету никакой. На английском найти не могу. Цхьа канал кел яьлла или ограничили какой-нибудь, заблокировали, хӀун ду те аса? Собар де, аса хӀинца хуссун, собар де, хьо луьйш лаьтташ. Бусалба нах, кефирский, тагӀутский суд дац, цига обращаться а деш, короче, жалобаш еш ваш. Бусалба дин ма дара, ма дийца, короче, ма дийца бохуш, иштта заблокировать дойтуш ду-кх, поделиться. Со дӀа ма волу иза канал. ХӀа, и дӀадеана кхунна, итт чохь ду кхунна. Иза хьайна ду, мила ву ца хаьа суна, иза чу кхуьйсуш верг. Ну, иза юха деш, юха деш воллуш ма ву иза къалвуьгуш. ХӀокхара блокировать до-кх и, тагӀутский суде жалоба ца дой. А бусалба динехь хӀун ду хаьий хьуна? Если ты хоть раз обратишься в тагӀутский суд, ты кафир. Представь, да? Кафир, ё. Я надеюсь, правильно читаю твой ник. Бутво язин хир ду-кх кхузахь. По-моему, тебя так даже называют. Ну, да, Бутво. Иш подлецы ж, бон, они притворяются, что знают, не знают, а чуч-мучуч говорят. Или своё мнение навязывать, рачваться у вас своё мнение, они просто подлецы там все. И поэтому с подлецами, я не знаю, Дала собар лойла шуна. И они вот эти там рассказывают одно, другое, цхьа ирва гӀерта, цхьа патологическая ложь бохуш хӀума ду. Он уже начинает врать там, где даже смысла нету. Вот. Да. Предводитель, мол. И цомгуш хуьлуш. Пуьчуьйтуш, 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 цомгар ду церан. Ладно, всё, дерре слушаю. Суьйре беркате йойла. Скинь. Чу яйтина ссылка тӀаьхьа, чу яйтина ссылка йолу письменный чат чу. Всё, Дала вочу хӀуманехь лардойла вай, давай. Дела реза. Дела реза хьуна хила. Подлецы аьлла ма ахьа, чӀогӀа мягко аьлла ду хьуна царна. ХӀара санна буьйла нах сайн дахарехь дуьнен тӀехь хир бу аьлча теша, иццал кӀелонаш, ямартло, лицемерие, блядство, проституция, шантаж, террор, угрозы, зенаш нахана кӀел дӀагӀутту, хьоьга цхьаъ дуьйцуш, юьхь доьлла дӀа а йоьду, кхечу нахана кхин а дуьйцу, хьуна букъ тӀехь ямартло ян мегаш ду кхарна, буьйсанна чу а ваьлла, зуда е, бер де, таг ве мегаш ду кхарна, дуй баа, дуй къарбо мегаш ду кхарна. Шайн интересах любой хӀума хьадан йиш представь де. ХӀорш юкъ нохчашка юкъа а яьккхина, короче, нохчи юкъа а яьлча, нохчи мотт буьйцуш. Бусалба воцург нохчи вац боху. Вай шу санна дӀаяьлла хӀума нохчи яц аьлла, и мер ду ас. Шу санна дӀаяьлла хӀума нохчимца, суна обычно цхьа таг ца хуьлу, хӀора къоме Ӏаш цхьа таг волу, уьш цхьа таг ву кхара. И таг а даже ма яц чух цхьаллиг цхьаъ, нохчи мас буьйцур бац чу, нохчи вообще хьехоча дац шуна уллехь. Ва шу санна дӀаяьлла хӀума муха хир ю? Нохчочунна-м хила йиш яц, ша нохчи валахь. Ас цундела дӀабоху, хӀара ша дерг довза а девзаш, хӀара къобал а деш, шена и мегаш дуй, цу хенахь цара диний бо. Цхьабра и суна дӀаяьлла хӀума ю боху ас, и милла яла. Вообще таг яц. Шена чу-чуьра бух балош, чу-чуьра боьхалла, меркӀал тоьхча, ша и лелор яц ду, цу хенахь цара иза а таг яц, хӀунда аьлча и лелийна болу нах бац, уьш цунна мегаш бу хӀума боху цо, шена уьш святой нах бу. Иза а дӀаяьлла хӀума ю шуна. Это, иза вилаеш дӀаяьлла хӀума ю. ХӀунда аьлча Къуръан чохь до скончания веков хьадаьлла ду, даима лело дезаш. Цу чохь дерг ша лелор дац боху, лицемер ю и по отношению к своей религии и по отношению к тебе. Двойная лицемерие идёт там. Шу цхьаллиг цхьаъ таг ца йолу шуна юкъахь. Делан дуьхьа, суна-м ца гина. Ас нохчийн би, нохчийчун юкъахь цӀа хила йиш яц. Вайн цундела хьан гуш ду-кх, шу хӀара дуьйцуш лелаш, дӀакего яхаш. Цхьана тайпана хьакхалуш ца гӀуллакх шу. Цхьаллиг вара, цхьаъ. ИбрахӀим, тхан гӀора вац. Хан аьлча ваха, плевать дийр дац. Зуьйна хьан веанча ма Ӏар бо беза хӀума, ас TikTok чуьра ара ца баха бусалба нах. Жуьгташ хьан ма эцна, цӀийча чохь чӀогӀа хьарам ду аьлла хезна суна. Бусалба динехь жуьгти байа безаш ма буй ша берш. Где бы ни находили. ТӀулг тӀехь, тӀулго, хӀокхахь вон. Ёлки тӀехь лечаш, ёлко эр дац боху, цундела ёлканаш хьарам ю бохуш, и туьйранаш йийча. Это, иштта. Шу чохь Ӏан мегар, представь, дат, ёлка хьарам елахь шуна, жуьгти TikTok мел хьарам хила еза шуна, представь, чу чу а ваьлла, чу чохь балбалаш, балбалаш, чу чу бусалба дин муха кхуссур ду? Это вообще чу чохь цхьа деза хӀуманаш муха доьшур ду? Вообще чу ваьлла, са хьекъалехь ма яц бусалба дин, вообще TikTok а, чохь язъе а къа ду, бойкоташ еш дацара шу, массо а хӀуманна, жуьгти массо а хӀуманна. WhatsApp дӀаяккха, TikTok дӀаяккха, бакъдерг дийцича, Instagram дӀаяккха, той, интернет дӀаяккха, Билл Гейтс вуй, иза а ву шуна жуьгти, вайн бусалба ваша. АллахӀ реза хуьлда цунна. АллахӀа ялсамане Ӏаш войла цунна. Шу вообще цхьанна меттехь хила бакъдерг, хӀокхахь Ӏан йиш дац шу, шу бусалба пачхьалкх шу дӀадохуш, шу интернет юьйцучохь хир дацара иза, Афганистане охьа ву. Интернетам ца, суна тахана иштта кхана хӀун яра те бохуш лелар ву-кх, мацалла ши бӀаьрг аьлла. И ца, дӀа, закономерность заметить дина ас. И шу хӀара шарӀ дӀахӀоьттинчохь, АллахӀе финансовый проблемаш хуьлу-кх шу. Яа хӀума цигара кхачало. Цомгуш чун дан хӀума цигахь ца хуьлу. Это, халераш, чумаш, лазарш шу цигахь даьржа. И ша йолу боьхалла яц, и ша йолу хаос хуьлу-кх и шу, АллахӀа закон дӀахӀоьттинчохь. И со тӀехь кхуьуш положение яц, и бусалба динехь иштта хила йиш йий те? Делахь цигахь бусалба динехь муха хуьлу цигахь ерриге несправедливость бохуш долу хӀума, термер хӀума дац и. Массо а хӀума цхьаьна керахь хила дезаш хӀума ду цигахь, цхьамма аьлларг и кхочушдан дезаш ду. ТӀехула тӀедиллина хӀума а ду, цхьа будущее яц, цхьа промышленность хила езаш яц. Долу хӀума АллахӀ кера дӀа а делла дуй, Ӏа дезаш ду. Цо решать дийр ду долу хӀума. Кхин хӀун ду иза? Цхьа развитие муха хир ю, хӀокху хӀара киферш космосе, кхечу дуьнен тӀе оьхуш бу, летать деш бу. Даже летать дан гӀерташ бу эр ду вай. А хӀорш доге дуй цхьара пещере, седьмой веке юхабаха гӀерташ дуй. Хьабохуш бу, хӀокхарна развитие ца еза. Цундела бу-кх хӀорш, хӀо дӀа мел хьаьжжо бусалба пачхьалкх мел йолу. Вовше бууш бу-кх хӀорш. Цхьа жима хьал долчо дуй, цхьанна а жима ахча а лой цунна. 5 шо долу, 6 шо долу бер далла дай, и хӀума леладо. И хаа дезаш ду нохчашна дуй, и гуш дац аьлла ца хета суна. Цхьа адамал долу хӀума, адамал доцу хӀума дуй, цунах цхьа йист йоккхуш. Цхьана хӀуманна ойла а еш, хӀара вай къоман догӀуш ду, дац, пайдан ду, дац, аьлла дуй, цхьа жима кхетам болуш хӀума лело дезаш ду. Цхьа некъ лаьцна дуй, дӀабаха безаш бу. ХӀаьта некъан болуш бу вай, вожа дайша, охьабиллина дуй. Хьайн нохчийн кхетам, сознание царний дӀагӀо, юьхьӀаьржа хӀуттур вац хьо. Долу хӀума эцунаш ду хьуна. Хьан сознание царний, хьан кхетам царний. Иштта хьадогӀуш хаза оьзда кхетам бу, и кхетам дӀа а тесна дуй. Ду цхьа нехан кхетам хьа а, седьмой векехь эладарий, бахарий, хӀара варий, хӀара дуй, важа дуй. Тем более нохчийн хӀуманца догӀуш дац и. ХӀинца хьалха олу ас. Вай нехан вир хьалаьцна, цунах говр ян гӀертарх, цунах говр ялур яц, он останется ослом, ишаком. Даже вай цунах говр ян разукрасить йича, цунна хозяин ван а веана, ахь хӀун леладо, идиот, там, говр ма яцара, вир ду хӀара, ер ду. Тем более оно тебе не принадлежит. Вирех говр ян ма гӀертахьара вай, и дукха дехар. Вай хӀуманна тӀе а даьхкина ду, дӀадахча сийлахь хир дара вай. Яхь йолуш, корта хьалаайбина дӀабаха, дӀадаха. Сийлахь хир дара вай. Иштта аьлла хета суна, вай хӀуманна кхочуш цхьа хӀума доцийла хаьа суна. ХӀуъу дийр ду хӀокху чохь хӀун аьлла динарг Ӏадат шарде стаг дӀавоьллина, хӀун аьлла динарг цигахь яа хӀуманаш йоий, бежанаш дойий бохуш яра. Кхал бийцаш хӀокху чохь дуй, Ӏаш дуй, ладугӀуш Ӏаш вара. Церан цхьа Ӏарбо ю-кх хьо, Ӏарбой хӀуманаш дац чу дахка вогӀу гӀерташ. Дика делахь, вон делахь дуй вай хӀуманаш. Вай ду-кх. Это наша собственная хӀуманаш. Нам не нужно чужие гӀуллакхаш, чужие кхетамаш дуй, вай кхетам царний дӀадахча. Царел оьшуш хир дац вай. Царна ваийтина волу и пайхамар ву бохуш волчу, цул а сийлахь хир дӀагӀур ду-кх вай. Далла хьалха. И ду-кх. И хета-кх суна. Церан доцу, церан боцу кхетам, церан ца хилла долу гӀиллакх хӀума вай даима хилла, эстахь. ДӀадоьдуш ду вай тахана, вайгара и дӀадаккха дезаш ду. Вай хӀуъа дина и дӀа ца даккхийта, болх бан беза. Дала мукъ лахь. ГӀуллакх хир ду аьлла а хета суна, нохчийн кхетам дуй, глубокий бу, оьзда а бу, нравственный бу. Цундела цхьа хӀума хир дац аьлла хета суна иза нехан. Угрожать дийр ду цара, хӀунда аьлча хӀара дийр ду, важа дийр ду, боху. Деца а доьдуш, хӀунда аьлча дийр ду, яйур яй бохуш ду, угрозаш йийр ю цара. Пуьсар хаам дӀаяьлча шу нах йоцу хӀуманаш. Шайга хӀун дало хьовсур шу. Дийр ду аша, теш бехк бина дуй, царний хӀума дийр ду. Но шу жов дӀаер ю эцна. Кхин аша цхьа непридуманный цхьа поступок йо-кх хӀокху Европехь. Шуна хир дерг хаьа шуна. И аллеш, важа угрозех кхоьруш дац, Дала мукъалахь. Наплевать на ваши угрозы, дуй. Уже угрозы принимать, кхера а велла, дуй, до бун чу а ваьлла, Ӏа йиш йолуш положение яц. Положение хета, он каждый должен, дуй, встать и говорить: нет, мы не согласны это дерьмом. Ӏарбо закон, Ӏарбо закон ду, нохчийн гӀиллакх, гӀуллакх, нохчийн закон ду. Эстахь дӀадаха деза аьлла хета суна. Хета, хета, ца хета суна, обязаны. Дукха вери со бехк. Со вообще хеш ва вари, это, сэндвич. Хеш вон, хеш вон. Иштта хӀума ду. Цхьа жимма ойла ян деза вай, дуй, таханлера тӀедеана сингаттам буй. ХӀокху арахь ду вай, арахь ю вайна угрозаш еш. ЦӀахь гӀазкхийн Ӏедал ду угрозаш еш. Эцу нохчалла тӀера даккха гӀерташ болх беш уьш бу. Царна тӀетевжина дуй, хӀара нохчий ю бохуш, хӀара старьё ю охьа а хевшина эцу тӀехь дуй, шаьш цхьа хӀума дуьйцу бохуш дуй. Бичерш дуй эцу гӀазкхийн. Кхин ала хӀума дац, дац уже дог эцаш, цара дуьйцуш долу дуй, цхьа пайда боцу хӀума. Цхьа кхин. Ала дезачунна-м и кхочур ду муха, и трактовать я, и царна цӀераш муха техка езаш я. Просто дог эцаш ала нийсало. Бичерш ю аьлла дуй, и олу-кх. Цхьана агӀор, может быть, иштта хир дац, но нохчийн къоман мостагӀий бу уьш в любом случае. Нохчийн къам къам хилла дӀа ца дахийта дуй, дуьхьал бу. Цундела цара бохуш долу ладогӀа оьшуш дац, каждый волчун кхетам нохчалла хила безаш бу. И нохчий каждый волчун цхьацца дуй, арахь хила, чохь хила, дӀакхачо безаш бу. Кхерамаш туьйсу цара, и бусулба дин ду и кхерамаш туьйсуш. Иштта распространяться деш ду и, дуй, вовшийн. Вайна юкъахь бу нохчий боцуш, нохчийн мотт буьйцуш. Шаьш нохчий дуй, хӀунда аьлла, тхуна мегаш дуй, ахьа, шуна мегаш дац, шу суьйлий ду, шуна мега, суьйлишна мега, нохчашна ца мега. Иштта аьлла дуй, дуьхьал дистхила деза вай. Иначе гӀуллакх хир дац берш, кхин бага лаьцна Ӏийча дуй, каждый чунна тӀедиллина ду ша нохчо ву, нохчийн хӀуманна тӀехь ву бохуш. Валахь и на защиту дош ала дезаш ву-кх. Он обязан. Яла ас лерди со. Дистхила, дистхила, чохь цхьаъ вистхила лаьаш, хӀума ала лаьаш цхьаъ хир ву. Хиза, хӀума ала лууш берш мел дукха бу хаам, просто дистхила йиш яц. Ас хан дош ло хьуна, маршо аьлла, нах хецалой, бакъдерг дийца йиш йолуш. О, чохь бистхилчара моз тарло ду хьуна. И тарлур дуй-м хаьа, но чохь болчарна кхин, но да, цхьаболчарна цхьа молчаливое согласие дуй, цхьа иштта, цхьа некъ агӀо ца лоцуш, Ӏарна дуй кхин, но дохко бевр бу хьуна уьш, делахь эццахь. И Буто вистхилчу хенахь, и Халиф вистхилчу хенахь дуй, эца юкъ гӀоьртина дуй, цхьа дош ала далар ас сайн тӀаьхьенна дуй, йита. Аьлла дуй иштта, кхин дохко бевр бу хьуна. И ала къонахалла ца кхечи, адамалла ца кхечи са бохуш дуй. Шен метта вижинчу хенахь дуй, дагадогӀур ду каждый чунна. Ас цхьа муха эр ду, провоцировать ву аьлла бохуш хӀума дац просто. Нохчийн хӀума ду, нохчийн хӀуманна тӀехӀотта веза. Просто реза воцург дуй, делахь со аша бохучунна реза ву, суна аша бохург ас дуьйцуш дерг нийса а хета. Кху чохь точканаш таӀийна Ӏаш берш баха ас. Кхин юьхьӀаьржа хир ду шуна шу. Зама дӀайоьду. Йолу ма хийцалур долуш ду шуна. Шайн дагахь ала дерг шайн мнение юй, шайн кхетам, алар цхьа жима хӀума. Алий, дӀадахийта, дечкъа а ца деш, оза а ца луш. ХӀо чохь хӀинца тахана бохуш ду хӀокхахь 10 саг вовшахтоьхна дуй, цаьрга ладугӀуш цхьаберш бу, 10 саг ву хӀо чохь къамел деш. 10 саг вац вай, эзаршкахь бу. Цундела буй, дуй дӀахаийташ, вистхуьлуш, олуш, реза доцу хӀума а дуй, хаам беш, иштта хила дезаш ду вай. Хала дацахь, видео. И вай ца дахь дуй кхин. ХӀо чохь цхьаъ вистхила гӀерташ вара. Висала, ас со дукха латтийнара микрофон. Вистхила. Бехк ма белла, хьо ваьлла моьттуш вистхила, маршалла ду шуьга. И цхьа МКЛ кхоьссира кху чу видео, цуьнан мел чӀогӀа дарбане ду бохуш. И видео аьтто болчу юкъуссур, и вай цхьа висина, цхьа дарба де. Да, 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 валлахӀи. Вай цхьа накъостан, цунна экзамен яра, ас и чӀогӀа дарбане ду аьлла, цунна йоӀийтира. Чу дийцира, ма дела. Соьга прямо оригинал ю. Оригинал ю. Иза тӀехь хьехамаш берг. Рамштайна ю моьттуш ву со. Рамштайна МКЛ. Я, тан со. Венде, чуьра тӀера деш дац и тӀаккха? И просто так мел деш ма дац. Бис мел деш. Сабадеш, экзамен хилча, молуш тӀехьакха деш дац экзамен. ХӀа, и тӀехьакхийта цунна дӀахӀитталц. Ма малитлац гица, обратный эффект хир ю хьуна, диарея олуш яги. Ас голосовой яйтира, иштта и дарба хезира суна, лелор дарехь аьлла. Цо хьайн леладе бохуш, цхьа хӀумаш дуьйцуш вара, видео дӀакхуссур яра ас, цунна бакъо молуш дуй гайта. Видео юьйцу? ХӀа, юьйцу, Дела реза хуьлда. Инструкция дика хьажа деза цуьнга, шуьрех эдеш хӀума дан деш ду цигахь. Соьгахь ю маскрушка тоха еза а гойту шега, хӀинца чу йойту ас. Маскрушка тоха еза а, муха тоха еза а. И гуттар дика хир дара, дера. Мал, ма малийталахь экзамен хилча, тӀехьокхуш. И горловинера хьаоьцучун Аллаху акбар, Аллаху акбар олуш, и олун цо тӀехь шеша момент, и напиток охьайолийла ханний, цу хенахь цхьаъ доьшун цо, цо хӀун доьшу ца, сан иза а дӀаала иштта прямо. Дела, и вайн ас вуьйцу, накъост ша хьаэцийта аьтто белахь дика дара, ну, иштта видео дӀагойтур ю-кх, Дела реза хуьлда. Цхьаъ деша ца ваьлча, гӀуллакхаш дац, дуьйцу. Дийнахь кхуза хьакха деш ду ала, Ӏуьйранна, делкъан, суьйранна. Цунах дарба хилахь, дохка мега дара хьакха. Ва, и духкуш долу дуккха хан ю. Дуккха хан ю и духкуш болу. Капсулашка тӀехь ду, сухой тӀехь. Рамзан, хьайиллина исламский, ван аьллинг аптека яц. Чохь шайга ю хьуна. Суна хьастал дуьйцуш вай хеза дацара, сухой закон долчу тера ду, тӀаккха сухой дела. Ю капсулашка тӀехь ду, чу яийта новкъостий, цхьа хӀумаш доьшун цо. Шадерг дагахь лаьтта гӀолбалай, Аллаху акбар, Аллаху акбар бохуш, и горловина кад лаьцна волуш ву. Илмарс, хьуна хезаш делахь, сан канал чохь ю хьуна видео. Дела реза хуьлда. Ой. Суна чӀогӀа дахьар базош. Вы не можете отправлять данный момент, хӀун аьлла, видео бохуш, хӀустадина цхьа хӀокху гиъ тӀехь баьхкина. Аллах чӀогӀа тӀаьхьаваьлла, сайн Лубянкевниг вац, и волчу тӀе догӀуш воху яхкуш. О, карзахваьлла. Бела. Ашмаков, наш брат мусульман, он хаза лаахь ца лаахь, бусалба дин, ма дара дуьйцур долуш ду хьуна. Ахь тумсо тӀаьхьа ма ваийтинера тхуна бусалба дин дийца цигахь. ХӀинца ямне оха дуьйцучунна ма чӀогӀа реза дац шу. Это, к сожалению, в данный момент вы не можете отправлять сообщение в эту группу, боху кхин. Бисмилла. Вот ритикку ца деш, кест-кест деш, деш ма ду. Синцен отдельно телефон нисвур ю важа канал чу даха тӀаккха хьовса дуй. Буту, а вот рукул доьшур дац, цундела ца йоьду. Ас новкъа волчун дуьйцу, не а проблема ца хилийта Ӏедалца. Штраф хӀума саца вайта. Сразу дӀа ма доьзу Ӏедалца, дерг хьо ара волчун а дешча. Пару лакъа жакум деш дезачунца. И цхьа хӀума ду шуна, и кад лелабар, и по сунне дац шуна, по сунне по-другому хуьлу шуна. По сунне бух куьг воцуш. Шу хьаоьцу ба, шовда ма маллур иштта. ТӀаккха экзамен бо дӀахӀоттуьйтуш дика вохуьйтур дара, дарий? Душ, та, шозза-кхузза душ принять деш, довха хила ма дезий, эффект дика яра. Сихо яра. Рамштайн, аьтто белахь, личку яйта суна нохчо, чохь скачать ца ело соьга хилча. Рамштайн, хьайн канале ссылка тасахь кху чу. Ох, сатуьйсуш вара шен дарбан. Голосовой ю хьан, муха ю хьан, иштта просто яздеш ю. Аса ник яц цунна тӀе, канал чу де ваьлча цигахь видеош йолуш ю. А, хӀинца тӀаьхьа йогӀу деррис. TikTok. Хьалатара ши вин лет. Там выходной, что розни хьабаьхкина беги тагула баронаш. Ой, тхьамда кинотеатре, вот он, о, Димон, о, Димон, Муслимон, бохуш кино хьажа вон. Дика Ӏамо веа. Кино хьажа ма ваьлла, дӀахӀотта ду кху, да, мо. Ша вол бусалба стаг TikTok чохь хӀара жуьгти, TikTok етташ ваьлла, дӀахӀотта, ширк. Эхам ма ю кино, массахь тӀехь йоьдуш ю, уже цхьа ши сахьт ма ду. Цо ша через 3 часа дика цӀа а веш, через 3 часа связь волча лазир цо чу. Чур а васли. Машина чу, машина чу сто. Арбурах чур а васли. Чу вочу. Шоз ху жугӀа веш, ху хо, ма. Та вич вож. Та из наушники. Чу вахуна яди. Полный, капитально сразу. Не, не, ой, это танки, не хочу, есть Арбурахам. Аллах, вот, указание, а то это. Ма хаза, чу а, курс дӀанисбелча. Ах, оля, зовр. Уже форма хьаэцна Арбурахе. Сиденье. Я халал. МК. Ца кхетаро? МК муццани луьйчу бара самарца ходжу. Ма, ой, юахки гума инжиштан. Хи дохш ма ца леза, я крант меттан лели. И Ибрахим халалатин дӀавов еш, ма ле TikTok да буячуч яхтар, ирон чу. Царна микрофон дай ищу. Халиф, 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 ма сарван буту. Хьаник халатия, хьайчун чу бу, ма. Вообще, егричак хьай кара йолуш, таскуйсур бу. Ла, хухул хьаж мигрим. Халати, халати. Чу бу, ма буш варт. Сажин дас, ламаз яс. Ламаз, да. Ламаз яс. Ой, ламаз, да, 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 хьажин. Хо, ша, бисту. Буту. Нохчий маршо ана. Нохчий маршо, маршо радио ши э еза ши канал. Ца. Письменно ду вож. А чу вож, язваш. Ца хули ишт хулкъе. Бутос хьалат я, и трагедия хириш, ну, тхаус молодец, от и дадо, с огнём играете. Не, ма деза вукхарна дац, и вукху чохь латахь лела беза, то хӀокхунчун чу баха, вообще дӀасакхуьйсур бу уьш. Бутос кхин муьлханиг муха хир дара? И ду иза. Алло. Рвать и метать дийр ма ду и чохь. Цига. Бутос канал муьлханиг муха хир ду? TikTok чохь я кху чохь бохуш. TikTok чохь хьалатайна, ничего не кадре. Вай же, Вендетта йила ца хьалатур ю, де яц, я бобе шерик. Вендетта. Хьатта дезар шо, цхьа что так цальтич. Уведомление говорят, связи варч. Цига я подписчикаш, уьш хьал дац, сама бац уьш. Мел вара, а то шийтта кхойтта бай, чохь. ХӀетте хьалато йиш йолуш кнопка юкъа ца хӀоттана. Маша чу ссылка кхуссаре вай самогаттеш. 10-гӀа сахьт ду, суннат ца деш, сехе шен ракаӀат дина юкъа чувалахь дезара цуьнга. Экзамен дарба дан вахана. И видео дӀакхоьссинера ас вай, цу вешин чӀогӀа баркалла аьлла бохуш вара. Суна, шуна баркалла хуьлда бохуш. Да, билгало галдер ду шу шун чест. ТӀаьхьа деза молуш дац аьлла, иштта хаам бира яц, чу молар иза. Дарба хилчарна бен дацара цунах, мел чу тӀаьхьа. Вара цу кӀела гӀоттина, цу кӀела дӀа а ца вахаш латто веш. ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. إن الله سيبطله. الناس يا جماعة، الناس، بس اهدى شوي. هي غلبانة. الناس يا جماعة اللي بيظلموا نسائهم يا جماعة. Цхьа хӀун доцу ванер бара волчи. И хьайн виза жакет чоьхьа, и хьийзаш болу зударий бац, до зелёный жилет чоьхьа. Уьш цигахь хӀун болх беш бу, интересно. А, да, дин къахкос бешар ву. Уьш так главное бугош болчу тера ду церан жилет шу тӀе. Разный лечение ю-кх ислам динехь. ХӀара бусулба вац шуна, если что. И хӀун деш вара цунах? Джинаш разный ма хуьлу, бусулба хуьлу, керста хуьлу, тӀаккха керстачо шен агӀор арадоккху, бусулбачо шен агӀор арадоккху. И керста джин дац, хьовсийша. И керста джин наложница лаца мегий. Опасно ду, опасно. Хьанал дуй те и после этого, интересно, да, суна? Они дозволены тебе, если овладели твои десницы. Короче, мара ду дац и ца хочешь. А никахь дан мегаш ду, да? Мара. Долчу нахана чу лелаш лер дац, свободно долуш тера ду. Церан ца хуьлу многоженство. Бракан гӀозечкини цхьаьна. Алалика бун. Алалика бун. Алалика бун. Алалика бун. Алалика бун. Алалика бун. Alalikabun. Tando Ala ye jaaba donkolu Mari le, ma hinala le, hinala le, sarali lon mansa le, an ɲi le le batula, an ɲi le le matarala, jaani an kanda sila telenna borro kan, i nɛɛmanɛ mɛnnu ma wolu la sila le ko ye, mɔnɛ kɛnɛ mɛnnu ma wolu ta ko tɛ, filibantelu fana ta ko tɛ. Ala kɛ ten. Ala, Mari gbɛdɛ t'a le kɔ, nima le, lɔnɛn jɛdɛla le, jinkɔn t'a midala, kuma tɛ sinɔ ma. Fen bɛɛ la ta di mɛn ye sanu kɔnɔ ani mɛn ye dugu kɔnɔ. Jɔn bɛ se ka solonali kɛ abada n'a ma diɲɛ? A ka mɔɔlu ɲɛ ko n'alu kɔ ko bɛɛ lɔn. Alu don tɛ foyi kalama ale la lɔnni dɔ fo mɛn b'a diya. A la wanɛ yiriwanɛ sanu ni dugu bɛɛ ma. O fila la tanka don t'a dewu la foyi la. Ale le ponkin belebele di. Ala le ka bon. Да, къобал деза ламаз. Шайн маттахь деш вацара ламаз. Реп лохуш вай, чуьра де хьара. Алла долчу кху цхьа, кху Ӏарбо дош ца алар, цо полностью. И кабун боху дара, это, да. И кабун, кабун. Кабун, Аллаху акбар, Аллаху акбар. Нохчийн маттахь баьккхича ма кхехоттаре. Хьалате TikTok. И муьлха маттахь дара цо лоькхуш долу Къуръан дара и, хӀун яра и цо и? Перевод яра и. Шайна ца хаьа. Шайн мотт, африканский мотт ду. И арабский хӀума дара и. Да, цуьнан мотт. Валлахи, кабул бохуш вацара. Валлахи, кабул. Шайн африканский мотт бара. Конго ю ма цунна. Ца миролюбивом дийцар оцу, дешар цо, дешар. Не, не, хо. Ца уверен, да. Эфир хьала Алла. И Алла цӀе яц. Вас зудчун цӀе ю. Алла Пугачева, например. И цуьнан орам хаьаш цхьа вуй. Аллахе цхьа кепара хьакхер дуьйцу, иза интересно. Делахь, суна ца. Эцу хьадийцаре, Аллахе боккха болу. Информацию передавать еш санна бу, бушан санна бу. Аллахе. Лай вац, чохь ма тамашийна, салам дала таг ца висина, лай, лай, хьан моттар, Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи таала ва баракатух. ودع الله دعوة ودع. Хьо Аллахе лай вуй? Ву. ТӀаккха цхьа лом ду-кх буьззина, вообще. Кхин цхьа а вуй те ву чохь, цхьаъ ву чохь ваьлла. Сих-сих вистхуьлуш делахь, бусулба ваша. Ву чохь вай шиъ-шиъ бен вац, вуьшта дӀакхоьхьуьйту буйне тӀехь. Иншааллах рахман. Джихад даккха цхьа а бохуш вуй кху чохь? Даккха, аз дийцина хӀума кхо бархӀ хӀумаш вара. Кто пойдёт, кто не пойдёт, это не твоё дело, бохуш. Виндет и суннаташ дина вер варий те? Собар де, дуӀа деш ву. Лалика бум. Виндет дина дагӀаза лега. Цу перевести ди ду полный.